បរាជកម្មសខាបទី2សម័យមួយព្រះសាពញ្ញពុទ្ធដ៏មានព្រះភិយាទ្រង់គង់លើភ្នំកិច្ចកោទីប្រងរាជក្រឹត្យក៏សម័យនោះមានភិក្ខុច្រើនរូបជាមិត្តសម្លាញ់ក្រាន់តែជួបឃើញគ្នាខ្លះជាមិត្តសម្លាញ់នៅរួមជាមួយគ្នាខ្លះធ្វើគាត់ប្រាប់ដោយស្មើក្បែរជើងភ្នំអេសិកលេហើយចាំមសានៅទីនោះមានភិក្ខុមួយរូបឈ្មោះធនិយៈដ៏មានអាយុជាកូនស្មួនឆ្នាំ ធ្វើគាត់ត້ອຍប្រដោយស្មើហើយចាំវសានៅនោះដែរក្រេណូភិក្ខុទាំងនោះលុចចាំវសាគ្រប់3ខែហើយក៏រុះរើគាត់ស្មើនោះហើយរៀបចំដាក់ស្មើនឹងឈើតាមដោយឡែកស្រួលបួលហើយចਿੰតកាន់ជនបត្តិចរិតចំណែកខាងធនិយភិក្ខុដ៏មានអាយុជាកូនស្មួនឆ្នាំក៏នៅតែក្នុងទីនោះអស់វសានរដូវហើយនៅអស់ហេមន្តរដូវនិងកមន្តរដូវក្នុងទីនោះតទៅទៀត ក្រេណូកាដែលភិក្ខុក្រេណូកាដែលធនិយភិក្ខុដ៏មានអាយុជាកូនស្មួនឆ្នាំចូលទៅបណ្ឌបាតក្នុងស្រុកបានមានពួកភិក្ខុអ្នករកស្មៅនិងអ្នករកអស់នាំគ្នារស់នាំគ្នារស់គាត់ប្រក់ដោយស្មៅរបស់ធនិយភិក្ខុហើយក៏ប្រមូលយកស្មៅនឹងឈើទៅអស់ ធនិយភិក្ខុដ៏មានអាយុជាកូនស្មួនឆ្នាំក៏រកស្មៅនឹងឈើមកសងកាត់ប្រាក់ដោយស្មៅជាគម្រពីរដងក្រុមដាប់នោះធនិយៈដ៏មានអាយុជាគុំភការបុត្រមានសេចក្តីត្រេកត្រាការដែលអញចូលទៅបណ្ឌបាតក្នុងស្រុកមានពួកអ្នករកស្មៅនិងពួកអ្នករកអស់មករុះរើគាត់សម្រាប់ប្រក់នៅដែលប្រក់ដោយស្មៅហើយជញ្ជូនយកស្មៅនិងឈើទៅអស់ ដរាបអស់វរៈ3ដងគាត់ដែលអញធ្វើហើយឲ្យសត់ដោយដីទាំងអស់នោះព្រះដ៏មានព្រះភិយាជាម្ចាស់ទ្រង់ប្រើឲ្យភិក្ខុវេកំតិចអស់លំដាប់នោះធនិយភិក្ខុដ៏មានអាយុជាគុំភការបុត្រមានសេចក្តីត្រេកត្រាការដែលអញចូលទៅបណ្ឌបាតក្នុងស្រុកមានពួកអ្នករកស្មៅនិងពួកអ្នករកអស់រុះរើគាត់ប្រក់ដោយស្មៅហើយជញ្ជូនយកស្មៅនិងឈើទៅអស់ ដរាបអស់វរៈ3ដងគាត់ដែលអញធ្វើហើយឲ្យសត់ដោយដីទាំងអស់នោះព្រះដ៏មានព្រះភិយាជាម្ចាស់ត្រាស់ប្រើឲ្យភិក្ខុវេកបំបែកចេញអស់មានបរិសអ្នកកាន់កាប់ថែរក្សាឈើក្នុងឃ្លាំងលួងអ្នកអញធ្លាប់ស្គាល់ដែរបើដូច្នោះមានតែអញត្រូវសុំឈើនិងអ្នកដែលកាន់កាប់ថែរក្សាឈើក្នុងឃ្លាំងរបស់ស្ដេចហើយធ្វើគាត់ដោយឈើវិញលំដាប់នោះធនិយភិក្ខុដ៏មានអាយុ ជាកូនសមុនឆ្នាំក៏ចូលទៅរកអ្នកកាន់កាប់ថែរសាឈើក្នុងឃ្លាំងរបស់ស្ដេចលុះចូលទៅដល់ហើយក៏និយាយនឹងអ្នកកាន់កាប់ថែរសាឈើក្នុងឃ្លាំងរបស់ស្ដេចនោះថាមនាលអ្នកដ៏មានអាយុកាលអាត្មាចូលទៅបណ្ឌបាតក្នុងស្រុកមានពួកអ្នករកស្មៅនិងពួកអ្នករកអស់មករុះគាត់ដែលប្រាក់ដោយស្មៅហើយជញ្ជូនស្មៅនិងឈើទៅអស់តែដូច្នេះឯងអស់វរៈ3ដងហើយ គាត់ដែលអាត្មាធ្វើហើយឲ្យសត់ដោយដីទាំងអស់នោះព្រះដ៏មានព្រះភិយាទ្រង់ត្រាស់ប្រើឲ្យភិក្ខុវេបំបែកចេញអស់ណែអ្នកដ៏មានអាយុចូលអ្នកប្រគេនឈើមកអាត្មាអាត្មាចង់ធ្វើគាត់ឈើអ្នកកាន់កាប់ថែរក្សាឈើក្នុងឃ្លាំងរបស់ស្ដេចតបថាបបិទ្ធលោកដោយចម្រើនឈើដែលខ្ញុំករណាលមុំគួសមនឹងប្រគេនលោកម្ចាស់នោះគ្មានទេមានតែឈើព្រះរាជាទ្រព្យសម្រាប់ជួសជុលព្រះនគរ ដែលទុកប្រយោជន៍ការពារអន្តរាយលោកម្ចាស់បើព្រះរាជាទ្រង់ត្រាស់ឲ្យប្រគេនមានអ្វីលោកម្ចាស់ក៏លោកម្ចាស់ឲ្យគេមកនាំយើងទៅចុះធនិយភិក្ខុឆ្លើយថាមនាលអាវុសោស្ដេចប្រគេនហើយតើលំដាប់នោះអ្នកកាន់កាប់ថែរក្សាឈើក្នុងឃ្លាំងរបស់ស្ដេចគិតថាសមណៈទាំងនេះជាសក្ខ្យបុត្រជាអ្នកប្រព្រឹត្តនៅធម៌ មានសេចក្តីប្រព្រឹត្តស្មើជាប្រក្រតីមានកិរិយាប្រព្រឹត្តនៅធម៌ដ៏ប្រសើរដោយនិយាយតែពាក្យពិតលោកជាអ្នកមានសិលនិងមានធម៌ដ៏ល្អសូម្បីស្ដេចក៏ជ្រះថ្លានឹងសាមណៈទាំងនេះពេញទីបើដូច្នោះរបស់ដែលគេមិនតន់ឲ្យលោកមិនគួរនឹងនិយាយថាគេឲ្យទេលោកគិតដូច្នោះហើយក៏និយាយនឹងធនិយភិក្ខុដ៏មានអាយុជាកូនស្មួនឆ្នាំថាបបិទ្ធលោកដោយចម្រើនលោកម្ចាស់ឲ្យគេមកនាំយកឈើនេះទៅចុះ ក្រេណូធនិយភិក្ខុដ៏មានអាយុជាកូនស្មួនឆ្នាំឲ្យមនុស្សកាត់ឈើនោះជាកំណាត់តូចកំណាត់ធំ
hơi ơi đất nằm vô từ đôi rô tê tên lại hơi bàn chặt chai thuộc cột chờ. Bên nó hoa sư ca rạp priêm chia mà hà mát khăn ông bàn mẹ kết thế ca đau bình đất rút ra mơ ca nghe khăn ông cổ rộng rịch cử có chú tờ rốt nẹ can cắt thay ra sai chứ khăn ông khuyên rộ bọt sạch lúc chú tờ đoàn hai cốp nị dây con nị dây nâng nẹ can cắt thay ra sai khăn ông khuyên rộ bọt sạch nụ thả nên nị chứ ព្រះរាជទ្រព្យឯណាសម្រាប់ជួចជុលព្រះនគរដែលទុកប្រយោជន៍ការពារអន្តរាយឈើនោះនៅឯណាអ្នកកាន់កាប់ថែរក្សាឈើក្នុងឃ្លាំងរបស់ស្ដេចឆ្លៃថាបបិទ្ធលោកជាម្ចាស់ឈើនោះស្ដេចបានប្រគេនទៅភិនិយពិខុជាម្ចាស់ជាកូនស្មួនឆ្នាំហើយលំដាប់នោះវស្សការព្រាមជាមហាមារក្នុងដែនមគធាមានសេចក្តីទុច្ចិតដោយគិតថា ចុះហេតុអ្វីក៏បានជាស្ដេចប្រគេនឈើព្រះរាជទ្រព្យសម្រាប់ជួសជុលព្រះនគរដែលទុកប្រយោជន៍ការពារអន្តរាយទៅភិនិយពិខុជាកូនស្មួនឆ្នាំវិញព្រះនោះវស្សការព្រាមជាមហាមារក្នុងដែនមគធាចូលទៅក្នុងទីដែលព្រះបាទពំពិសាមគធាសេនយិរាជគង់នៅលុះចូលទៅដល់ហើយក៏ក្រាបទូលថាបានលើថាឈើព្រះរាជទ្រព្យសម្រាប់ជួសជុលព្រះនគរ ដែលទុកប្រយោជន៍ការពារអន្តរាយប្រអងទ្រង់ប្រគេនទៅភិនិយពិខុកមែនឬព្រះបាទពំពិសាសួរថាអ្នកណានិយាយយ៉ាងនេះមហាមាត្រឆ្លៃថាបបិទ្ធព្រះសម្មតិទេពអ្នកកាន់កាប់ថែរសាឈើព្រះបាទពំពិសាទ្រង់មានព្រះបន្ទូលថាមនីព្រាមបើដូច្នោះអ្នកឯងឲ្យមនុស្សទៅនាំអ្នកកាន់កាប់ថែរសាឈើមកមើលលំដាប់នោះវស្សការព្រាមជាមហាមាត្រក្នុងដែនមេត្តាធិយៈ ក៏ឲ្យមនុស្សទៅចាប់ចងអ្នកកាន់កាប់ថែរសាឈើហើយនាំមកធានិយពិខោដ៏មានអាយុជាកូនស្មួនឆ្នាំបានឃើញអ្នកកាន់កាប់ថែរសាឈើដែលចាប់ក្តីហើយគេកំពុងបណ្ដើរទៅលោកឃើញហើយក៏សួរអ្នកកាន់កាប់ថែរសាឈើនោះថាចុះហេតុអ្វីអាវុសោបានជាអ្នកត្រូវគេចងបណ្ដើរទៅដូច្នេះ អ្នកកាន់កាប់ថែរសាឈើឆ្លៃថាបបិទ្ធលោកដោយចម្រើនព្រោះរឿងឈើនោះធានិយពិខុសឆ្លៃថាអាវុសោអ្នកទៅចុះអាត្មានឹងទៅដែរអ្នកកាន់កាប់ថែរសាឈើឆ្លៃថាលោកម្ចាស់គូមកខ្ញុំប្រកាសរណាលំបាកមុនហើយលំដាប់នោះធានិយពិខុសដ៏មានអាយុជាគុំប្រការរបត់ក៏ចូលទៅកាន់ព្រះរាជដំណាក់នៃព្រះបាទពំពិសាមេកធិសេនយិរាជ លុះចូលទៅដល់ហើយក៏គង់លើអាសនៈដែលគេបានក្រាបប្រគេនវេលានោះព្រះបាទពំពិសាមេកធិសេនយិរាជក៏ចូលទៅត្រង់កន្លែងដែលភិក្ខុក៏ត្រង់ក៏ចូលទៅត្រង់កន្លែងដែលធានយិភិក្ខុដ៏មានអាយុជាគុំភការបុត្រគង់នៅលុះចូលទៅដល់ហើយក៏ថ្វាយបង្គំចំពោះធានយិភិក្ខុដ៏មានអាយុគុំភការបុត្រហើយគង់នៅក្នុងទីដ៏សមគួរ លោកព្រះបាទពំពិសាមេកធិសេនយិរាជគង់ក្នុងទីដ៏សមគួរហើយទើបទ្រង់មានព្រះបន្ទូលសួរភិនិយពិខុដ៏មានអាយុជាកូនស្មួនឆ្នាំថាបបិទ្ធលោកដ៏ចម្រើនបានលើថាឈើព្រះរាជទ្រព្យសម្រាប់ជួសជុលព្រះនគរដែលទុកបំរុងការពារអន្តរាយខ្ញុំបានប្រគេនលោកពុតមែនឬធានយិភិក្ខុឆ្លៃថាថ្វាយព្រះពរមហារាជពិតមែន ព្រះបាទពំពិសាទ្រង់មានព្រះបន្ទូលថាបបិទ្ធលោកដោយចម្រើនធម្មតាយើងជាស្ដេចមានកិច្ចច្រើនការងារដែលត្រូវធ្វើក៏មានច្រើនបើទុកជាយើងឲ្យមែនក៏នឹកមិនឃើញដែរហេតុនេះសូមលោករំលឹកខ្ញុំផងធានយិភិក្ខុឆ្លៃថាថ្វាយព្រះពរមហារាជសូមព្រះអង្គទ្រង់រំលឹកទៅមើលការដែលទ្រង់ទើបបានរាជាភិសេកនោះទ្រង់មានព្រះបន្ទូលមានសភាពយ៉ាងនេះថា ស្មៅឈើនឹងទឹកខ្ញុំបានឲ្យហើយដល់សមណៈនិងព្រាមទាំងឡាយសមណៈនិងព្រាមទាំងឡាយចូលប្រើប្រាស់នៅស្មៅឈើនិងទឹកនោះចុះព្រះបាទពំពិសាមានព្រះបន្ទូលថាបបិទ្ធលោកដោយចម្រើនខ្ញុំនឹកឃើញហើយប៉ុន្តែថាសមណៈនិងព្រាមទាំងឡាយដែលមានសេចក្តីអៀនខ្មាស់សេចក្តីសង្ស័យនិងមានសេចក្តីប្រាថ្នាក្នុងសិក្ខា សមណៈនឹងព្រាមទាំងនោះរមែងកើតមានសេចក្តីសង្ស័យក្នុងហេតុនីមួយសំបីតែបន្តិចបន្តួចស្មៅឈើនឹងទឹកដែលខ្ញុំនិយាយថាឲ្យនោះគឺឲ្យចំពោះសមណៈនឹងព្រាមទាំងនោះ
ព្រោះថាស្មៅឈើនឹងទឹកនោះឯងដែលមានក្នុងព្រៃអត់មានអ្នកហោងហាយឡើយបបិទលោកដោយចម្រើនលោកសំគាល់អាងដោយហេតុបន្តិចបន្តួចនោះដើម្បីនាំយកឈើដែលគេមិនបានឲ្យយ៉ាងនេះមនុស្សទាំងឡាយប្រហែលដូចខ្ញុំនឹងសម្លាប់ឬចងឬបំបរបង់នៅសមណៈឬព្រាមដូចមតិកាបបិទលោកដោយចម្រើនសូមលោកនិមន្តទៅចុះលោករួចទោសហើយដោយសាររោម គឺភេទនៃបាបិចិត្តលោកកុំធ្វើយ៉ាងនេះទៀតឡើយមនុស្សទាំងឡាយពោលទោសតែដៀលបន្តបង្អាប់ថាសមណៈជាសក្ដិជាបុត្រទាំងនេះគ្មានសេចក្តីអៀនខ្មាស់ជាអ្នកទ្រុសសិលនិយាយកុហកគួរណាស់តែសមណៈទាំងនេះប្រព្រឹត្តនៅធម៌មានសេចក្តីប្រព្រឹត្តស្មើជាប្រក្រតីនិងប្រព្រឹត្តនៅធម៌ដ៏ប្រសើរនិយាយទៀងត្រង់មានសិលនិងមានធម៌ល្អទើបនឹងប្រាជ្ញាខ្លួនជាសមណៈបាន ភាវៈនៃសមណៈរបស់លោកទាំងនេះគ្មានទេភាវៈនៃធម៌ដ៏ប្រសើររបស់លោកទាំងនេះគ្មានទេសាមញ្ញគុណរបស់លោកទាំងនេះវិនិច្ឆ័យអស់ហើយប្រមញ្ញគុណរបស់លោកទាំងនេះវិនិច្ឆ័យអស់ហើយសាមញ្ញគុណរបស់លោកទាំងនេះនឹងមានមកអំពីណាប្រមញ្ញគុណរបស់លោកទាំងនេះនឹងមានមកអំពីណាលោកទាំងនេះប្រហែលជាសាមញ្ញគុណ លោកទាំងនេះប្រហែលជាប្រមញ្ញគុណសមណៈទាំងនេះហ៊ានបញ្ឆោតដល់ស្ដេចផែនដីចំណងបើមនុស្សឯទៀតយ៉ាងណាទៅឯពិខុទាំងឡាយបានលើមនុស្សទាំងនោះពោលទោសតែដៀលបន្តបង្អាប់ដូច្នេះហើយពួកពិខុឯណាមានសេចក្តីប្រាថ្នាតិចជាអ្នកសន្តោសអ្នកអៀនខ្មាស់មានសេចក្តីរង្គាសមានប្រាថ្នាក្នុងសុខាទាំងពិខុនោះក៏ពោលទោសតែដៀលបន្តបង្អាប់ថាចុះហេតុអ្វីបានជាធានាពិខុដ៏មានអាយុ ជាកូនស្មួនឆ្នាំទៅយករបស់ដែលគេមិនបានឲ្យគឺឈ្មោះស្ដេចដូច្នោះព្រះនៅពិខុទាំងនោះក្រាប់បង្គំទូលសេចក្ដីនោះចំពោះព្រះដ៏មានព្រះភាគព្រោះនិទាននេះដំណើរនេះព្រះដ៏មានព្រះភាទ្រង់ត្រាស់ឲ្យប្រជុំពិខុសង្ឃហើយសួរចំពោះភនិយពិខុដ៏មានអាយុជាកូនស្មួនឆ្នាំក្នុងវេលានោះថាភនិយពិខុលើថាអ្នកឯងបានយករបស់ដែលគេមិនបានឲ្យ គឺឈើរបស់ព្រះរាជាមែនឬភនិយពិខុឆ្លើយថាបបិទ្ធព្រះដ៏មានព្រះភាកាលនោះពិតមែនព្រះសពញ្ញុពុទ្ធដ៏មានព្រះភាទ្រង់តែដៀលធនិយពិខុថាណែមុខៈបរោះកម្មនេះជាកម្មមិនសមគួរមិនត្រូវទំនួងមិនត្រូវបែបផែនមិនមែនជារបស់សាមណៈមិនក៏បីមិនគួរធ្វើឡើយណែមុខៈបរោះ ហេតុអ្វីក៏បានអ្នកឯងទៅយករបស់ដែលគេមិនបានឲ្យគឺឈើរបស់ព្រះរាជាដូច្នោះណែមុខៈបរោះអំពើនេះមិនមែននាំឲ្យកើតសេចក្តីជ្រះថ្លាដល់ជនទាំងឡាយដែលមិនតន់ជ្រះថ្លានិងមិនមែននាំឲ្យរឹងរិតតែជ្រះថ្លាដល់ជនទាំងឡាយដែលជ្រះថ្លាហើយនោះទេណែមុខៈបរោះអំពើនេះប្រកាសជានាំបណ្ដាលឲ្យមនុស្សពួកខ្លះដែលមិនតន់ជ្រះថ្លាឲ្យខាតខានមានសេចក្តីជ្រះថ្លា នឹងនាំបណ្ដាមនុស្សពួកខ្លះដែលជ្រះថ្លាហើយឲ្យបាត់ជ្រះថ្លាទៅវិញសម័យនោះមានមហាមាតម្នាក់ពីដើមផ្លាត់ធ្វើជាចៅក្រុមចាស់បានបួសក្នុងសំណាក់ពួកភិក្ខុនោះឯងបានទៅអង្គុយជិតព្រះដ៏មានព្រះភាវេលានោះព្រះអង្គទ្រង់មានព្រះបន្ទូលសួរភិក្ខុនោះថាមនីភិក្ខុព្រះបាទពំពិសាមេកធៈសេនយៈរាជចាប់ចោលបានហើយ សម្រាប់ក្តីឃុំខាំងក្តីនិរទេសក្តីដោយរបស់មានតម្លៃចំនួនប៉ុន្មានភិក្ខុនោះក្រាបទូលថាបបិទ្ធព្រះដ៏មានព្រះភាដោយរបស់មានតម្លៃចំនួន1បាតឬគួរដល់1បាតឬច្រើនជាង1បាតសម័យនោះឯងក្នុងក្រុងរាជគ្រឹះគេចាយប្រាក់5មាសកៈជា1បាតព្រះនោះព្រះដ៏មានព្រះភាទ្រង់តែដៀលធានាយពិខុដ៏មានអាយុជាកូនស្មួនឆ្នាំ ដោយអនេកបរិយាយហើយទ្រង់សំដែងនៅទោសនៃការដែលគេពិបាកចិញ្ចឹមហើយទ្រង់ត្រាស់សរសើរគុណនៃការប្រារព្ធព្យាយាមរួចទ្រង់សំដែងនៅធម្មិកថាដ៏សមគួរដល់សិក្ខាបទនោះឲ្យមានទំនោរតាមសិក្ខាបទនោះចំពោះភិក្ខុទាំងឡាយទើបទ្រង់ត្រាស់ហៅភិក្ខុទាំងឡាយមកជួបជុំហើយទ្រង់បញ្ញត្តិសិក្ខាបទថាមនីភិក្ខុទាំងឡាយ អ្នកទាំងឡាយក៏បីសំដែងឡើងនៅសិក្ខាបទនេះដូច្នេះថាភិក្ខុណាមួយកាន់យករបស់ដែលគេមិនបានឲ្យដោយចំណែកនៃចិត្តលួចស្ដេចទាំងឡាយចាប់បានចោលហើយត្រូវសម្លាប់ក្តីឃុំខាំងក្តី
nia rơ tê kê đây đòi bịa thả à anh chị cháu chia mần nô pia vùng vên chia mần nô lui pro a tê nê tiên miên sập hiệp giang ná bị khô ca đại can vô trọp đại kê mần bàn áo miên sập hiệp đôi chân nó thì khô ní kê đây nâng trơ ạ bạch bà ra chật rốt xung vạc miên cứ ạch miên kê rìa nâu rung kê bàn sẽ khá bọt này, bệ đồn miên bệ phía trông bàn bà nhạt hỡi, đo bị khô tình lại dạng này. Sẽ mai nô chạp bởi kì bị khô tình lại, nằm khuyên tới căn cung phương rồi bỏ chiên trở lúa, hơi lùi vô bồng vích, xong bốt rồi bỏ chiên trở lúa, một căn à rạm hơi chạy khỉ. Bị khô tình lại này dễ dàng này thả, mà nên à vô sáu. Lúc tình lại chỉ nẹ miên bọn chân, chạy vô cắt lại bà lúc chân, chạp bởi kì bị khô trở lại thả. Mà nên à vô sáu, bọn rồi bỏ dương miên mọc bì na, ẩm bành mảnh, dương tơ ai còn phong rồi bỏ chiên trở lộ, hơi dương bàn lùi vô bụng vích, xong phút rồi bỏ chiên trở lộ mọc tỷ tá. Vì khô tình lai nị dây thả, à vô sáu, sẽ khá bọt bè bò rô mơ cừu, trông phải nhặt rồi hai tá, cho hết ở vây bàn chỉ lộc nằm khuya từ lùi bụng vích xong phút rồi bỏ chiên trở lộ mọc. Chà bà kì vì khô trở lại tọp thả, mà nên à vô sáu, sẽ khá bọt bè bà rô mơ cừu chìa mạch chá trông phải nhạt rồi hai cọp bật mến, tại sẽ khá bọt nô, trông phải nhạt chôm bùa tại khăn ông sở đốc, trông khăn ông phải trông mình phải nhạt tề. Bị khô chân nô nì dây tha áo sáu, sẽ khá bọt đại bà ông trông phải nhạt hai khăn ông sở đốc nô, có bà gọt đôi chìa khăn ông phải đôi chân nó đai. Mình mên rửa vấy, này áo sáu, ông phơ đầy lô thơ ni, mình xóm cua, mình trời tùm nuống, mình trời bạc thay, mình mên chìa rộ bọt xa mà nạ, mình cọp bấy, mình cua thơ lại. Này áo sáu tình lại, cho hát đôi mặt đích, có bàn chìa lột nòm khỉa từ lùi phùng bích xâm phút rộ bọt chiên trở lộ mở. Mình nên áo sáu, cam ni, mình mên nòm ảy cấp xích đầy chìa thla đò chôn tình lại. Đây mình toàn chìa thla, nâng mình mê nôm ôi rừng rất tệ, cất sức đầy chìa thla, đó chôn tình lại để mình sức đầy chìa thla hay nụ tệ. Mình yên à vô sáu, cảm ni, bà quát chìa nôm bà đạt ôi mình nốt buộc khla, đây mình toàn chìa thla, ôi khan bàn cất sức đầy chìa thla. Nâng nôm bà đạt mình nốt buộc khla đầy chìa thla hỡi, ôi tờ rạp chìa rì mì rì sạch bắt sức đầy chìa thla từ vinh. Trên nô, bí khô tình lai nô, có tế điêu chạp bà kìa bí khô, đòi anh này cả bò rì giái, hay krap tu sức đầy nô chung phô bệ đồng miên bà phía. Bởi nê tiên ni, đồng nà ni, bệ đồng miên bà phía trông trắc ai bà chung bí khô xoắn, hay xua chung phô chạp bà kìa bí khô khăn ông phê nô thả. Mù nê bí khô tình lai, bán lưu thả, bụ nê anh nằm khuya tờ căn con lai đầy chiên chân lộ kê liệt trà đàng xong phút, hay bàn lùi bùng bích xâm phút rồi bỏ chênh chờ lộ mạng rứ. Chạp bà kìa bì khô cho lại thả bỏ bật bệ đồn miên bà phía bật mềm. Bệ đồn miên bà phía trông tệ điêu chạp bà kìa bì khô thả nè một khẹp bỏ rọt đàn lại. Ông bơ đai nè anh phương ni chi ông bơ mình xóm cú, mình trời tùm nuống, mình trời bài phán, mình mên chìa rồi bỏ xa mà nạ, mình cọp bấy, mình cua thơ lại nè một khẹp bỏ rọt đàn lại. Cho hết ở vậy, bạn chỉ nhận nằm khuyên từ lùi phùng vích xung phút rồi bỏ chiên trở lúa. Này một khẽ bỏ rõ, ông bơ ni, mình mẹ nằm ở cách trở thla đo chân tình lại đây mình toàn trở thla nụ tệ. Nâng nằm bằng đàn ơi, chuẩn phụ khắc đầy trở thla hỡi. Trở lọc chỉ rơi mê, rồi xoay bắt xích đầy trở thla từ vinh. Trên nô, bệ đồ miên bệ phía trông tệ điêu chạp bà kì dạp bì khô đòi bệ phụ thật đầy ca chi ảnh này cả bỏ rì giái. Hơi trông xong đánh tô, này ca đầy kê bị bà chân chầm. Tớp trông trác sơ sơ côn nây ca bà rộp nơi xì kê đầy phía diễm. Rồi hai trông xâm đai nơi khó mi kê tha. Aoi miên tùm nôn tam sơ khá bọt nô nô. Chôm phua bì khô tình lại. Tớp trông trác hai bì khô tình lại mọc chụp chùm. Hai trông bà nhập sơ khá bọt thả. Mà nhiên bì khô tình lại. Nẹ tình lại có bây xâm đai lăng nơi sơ khá bọt nây thả. Bì khô nà mùi càng dốc trọp đầy kê mần bàn aoi. Đôi chùm nây nây chất lùi. Ông bì sơ rộp kê đấy, bởi kê đấy, sơ đại tình lai chạp bàn cho hơi trâu xâm lạp kê đấy, khung khang kê đấy, nê rơ tê kê đấy, đòi bịa thả. Anh chị chào, chìa mần nô bìa vùng quên, chìa mần nô lùm mùi, bố ạ tình nê tiên miên sập hiệp giang ná, bì khô ca đầy can dốc trọp đầy kê mần bàn aoi, đòi sập hiệp giang nô. Bì khô ni kê đấy, có trâu ạ bạc bà rai chất ở rộp xâm vạc miên, cứ ạ miên kê rìa nơi rụp rùm khỉa bàn.
trong việc tha bị khổ nà muối sẽ gây thả ai ná prakot đôi chi ai ná bị khổ ni ta tha quật hai tha nà muối trong việc tha bị khổ sẽ gây thả bị khổ ni ta tha quật ắt thị bài không sẽ gây ni đại chúng một tha sọc nu cứ sọc đại miên tôm muối cái đấy sọc đại miên tôm pi cái đấy sọc đại miên tôm bay cái đấy sọc đại miên tôm buôn cái đấy sọc đại miên mần nu cái đấy sọc đại ắt mần nu cái đấy sọc đại miên rập bong rư cầm phanh cái đấy sọc đại ắt rập bong rư cầm phanh cái đấy sọc đại kê tơ tang nơi tham ấy miên tiệp pi bấy đôi chỉ cô châu cái đấy bùm nông sao pratena đại miên bụi muốn ban ác sai nơi lơ chiêng buôn khai lang tới bờ tây nô cơ lộc hải thả sọc đại chúa mua thả ôp bây cha ra này sọc nô cứ ti để lệ cho đông đây ở bờ mạch chăm mà bờ ra cho prop thôn đi thuê sọc đại miền ở bờ rừng cầm phẳng cho tới rư ti để lệ cho đông đây ở bờ mạch chăm mà bờ ra cho prop ôp bây cha ra tiếc này sọc đại ở bờ rừng cầm phẳng cho tới đại chúng ta thắp rây nô cứ ti đỏ xe lực lên tại sọc nâng ôp bạch trà này sọc chúng ta thắp rây đại chúng ta thắp trọp đại kê mình bàn ỏi nô cứ rộ bỏ na đại kê mình bàn ỏi mình toàn lẹ bọn ỏi mình toàn đại chật ỏi rẽ xa tục kê cực cồn tục kê nơi bỏ cảnh kê nơi hồn hãnh trọp nô chúng ta thả trọp đại kê mình bàn ỏi trọng bạch thả đôi chùm này này chật lũi xì cái đây thả bị khổ miên chất trên nệm lầm mối cư thả bị khổ miên chất bầm rong nừng lùi trong bạch thả có bây cành dô xì cà đầy thả bị khổ có bây chặt dô có bây nòm tử có bây lùi dô có bây ai cầm rạc ê rì giá bọt có bây ai khliệt chạ tí có bây chiên cần lôn nơi ti đai cầm nọt đây chmô thả miên sập hiệp giang nà nốt cư trọp chùm nuôn mùi bát rư trọp cụ đo thay mùi bát rư thả cài lên chiêng mùi bát lăng tớ đây chúng ta thả sạch tình lãnh nó cư sạch chỉ thông lơ bà tập bi tình ọ sạch chỉ thông khổng bà tế bộ nẹ trụt mận đồ chào vài khách bộ nẹ bò rì phốp sọc chi lùm đạp chào vài sọc bộ nẹ cắt cái đấy bộ mà hà mát bùm nông sọt bộ y sở rạch chôn nà chi nẹ trụt ra khổng ca cặp xâm lát bộ y sở rạch chôn tên nó chúng ta thả sạch đây chúng ta thay cho nó cứ nè nạ để càng dục trọc đầy mình chắc kê mình bàn áo miễn đồng lại bà mạng pramisaka ở rưu tràn chiêng pramisaka lăng tầng đôi chùm này này chật lũi nè nô chúng ta thay cho trong việc thả cọc bay xâm lạc cái đấy sẽ cái đấy thả cọc bay xâm lạc đôi đầy cái đấy đôi chương cái đấy đôi rùm quát xe tây cái đấy đôi phát đầy cái đấy đôi đồng bòn vị cái đấy đôi cặp cặp cái đấy trong việc thả có bây tròn cái đấy sẽ cái đấy thả có bây tròn đôi chùm non cứ sai cái đấy đôi chùm non cứ khnọt cái đấy đôi chùm non cứ châu quạ cái đấy đôi bằng khăn tốc khnông tia cái đấy đôi bằng khăn tốc khnông trông cái đấy đôi bằng khăn tốc khnông sọc cái đấy đôi bằng khăn tốc khnông sọc đôi bằng khăn tốc khnông nị cùng cái đấy rứa có bây thua nơi ca khôn khăn đôi bờ rõ trong việc thả có bây bòm bò bòn cái đấy rư thả có bây nơi đất tế cái đấy sẽ cái đấy thả có bây bòm bò bòn chạ sọc cái đấy chạ nị cung cái đấy chạ krong cái đấy chạ chôn nợ bọt cái đấy chạ bà tế khăn ông chôn nợ bọt cái đấy trong việc buôn mát thả nè anh chị cháu nè anh chị biến nè anh chị mình nó vùng vĩnh nè anh chị mình nó lầm mùi nít chị biến chị bà tích đây là chúng ta thả miên sập hiệp được chân nó cứ trọp chùm nôn mùi bát rứ trọp cua đo đầm lại mùi bát rứ thả cài lên chiêng mùi bát lăng tử trong việc thả ca cành dược sẽ đây thả ca chập dược ca nông tử ca lui ca oi cầm rạc ê rì dạ bót ca oi khliết chạ tí ca oi cần lông khu tí đai cầm lọt trong bạc thả bị khổ nịt đá cứ bồ bệt thiếp nâng bị khổ đai miên khổng sức hạ bọt mùn trong việc thả và rai chức ác thị bài thả sẽ cái đây ốp bà má thả thăm mặt đa sẽ lật chờ tôm đầy chữ chạ tôn hỡi mình ai trở lọc tư chìa miên bù khiêu bình bán đôi mặt đạch mình vì khô can dục trọc đầy kê mình bán ai chùm nôn mùi bát rư cụ đo đầm lại mùi bát rư thả cây lên chiêng mùi bát lăng tử bao chùm này này chất lui còn mình men chìa xa mặt nạ mình men chìa bùi buông rồi bỏ bệnh bút chìa xa chìa bọt đôi chân nào đài pro hạt nô
ban chi tật tha quật hàng bị khổ nốt chia bà rải trực trong bật thả rốt sông vạc miền nốt sẽ gây thả sang khả cam chi mùi khả nế ổ tê chi mùi khả nế ca sạc xa sông vạc khả nế nít chi mô tha sông vạc sông vạc nốt mình miền chi mùi nâng bị khổ để trâu bà rải trực nốt lại pro hẹt nốt ban chi tật tha quật hàng thả rốt sông vạc miền miệt tị ca rê chi mô trọng trọng đại thật nơi khổ nộng đấy thật nơi lưu cố thật nơi ai đò cá thật nơi lưu thở thật nơi khổ nộng tật thật nơi khổ nộng tú thật nơi lưu diễn thật nơi lưu phê rẽ thật nơi khổ nộng chế bá thật nơi khổ nộng vọt thật nơi khổ nộng sẻ thật nơi khổ nộng tị đấy thật nơi khổ nộng sọc thật nơi khổ nộng bấy thật nơi lưu chớ thật nơi khổ nộng bấy tật chớ tuấn đàm chớ rõ bọ đại kê còn phương nòm tử rõ bọ đại kê phụ nhá tí đèl hột buồn cối sát miên chỉ vết cư mẩn nốc sát khả miên chướng sát chướng phí sát chướng buồn sát chướng chán rứ nẹ cầm nót rõ bọ đàm bây ơi kê nẹ cầm nót rõ bọ đàm bây ơi kê lùi nẹ rõ xa rõ bọ phụ nhá tốc mùi rồng phích kê rì giá lùi dốc đòi bọc bùl khả nế xong kê tạc cam ni mật tạc cam đây chứ một thà trọp thật nơi khả nông đầy nốt cứ trọp đại kê lệ tốc khả nông đầy vì khổ miên thầy ở chất thà anh nâng lùi nơi trọp đại thật nơi khả nông đầy hay xoay rục khả nế ở bàn phì nè cả đấy xoay rục chọp cả đấy kênh chư cả đấy đa tư tạ anh cả đấy trâu ạ bạch tục quạt vì khổ cắt nơi chơ rư vô đại kê khả nông tì nốt trâu ạ bạch tục quạt vì khổ chích rư có cái rư có nơi ách đây trâu ạ bạch tục quạt vì khổ chạp qua nơi chân năng trâu ạ bạch tục quạt ai cầm rạc trâu ạ bạch thô lời cháy ai khliệt chạ tí trâu ạ bạch quả rạ chật vì khổ miên thay dạy chất bánh chô nơi phía trên nơi rộ bọc luôn tử hơi chạp qua nơi vật thô miên nằm lại bà mạng bà mê sạc cá rư cây lên chiên bà mê sạc cá lăng tử trâu ạ bạch tục quạt ai cầm rạc trâu ạ bạch thô lời cháy thua trọp ở chỗ tức nông phía cho bọc luôn cái đấy cắt đạch nơi cắt đạp đầy cái đấy trở lại bắt bà trực vì khổ miên thay dạy chất chạp qua nơi phán đẹp đè kê đọt khổ rộng đôi khá xá rư xông va cái đấy xe cô cái đấy xe chân kê cái đấy xông phút xa đọ cái đấy chnuột cái đấy trở lại bắt tục quạt ai cầm ra trở lại bắt thô lì chạy chạp trọng tì bầm phót hay lược làng trở lại bắt thô lì chạy ca bờ phát thông cục ruồi nằm dục chính trâu ạ bạch thô lệ chạy đòi hỏi tư xung bây tẻ oi phót ông pi mật chân nắng bà màn phân trong sọ trâu ạ bạch bà rà chật vì khô miên thay ở chật thật nữ sập bị cả đấy bền cả đấy tất khám môn cả đấy tất ông bờ cả đấy chia rợp bọc miên đầm lây bà màn trà miên sạc cá rư cây lên chiêng trà miên sạc cá lăng tử đòi bà dục tài mũi trâu ạ bạch bà rà chật vì khô tùm liê cả đấy chạy chào cái đấy đốt chào cái đấy thơ nơi vật thô miên sạp bệ chạy đàm nốt ao chia rồi bọc bà rạc mình cả cái đấy khăn ông tin nụ anh trả gạ bạc tục quạt đây chứ mô thả trọp thật nơi lưu cục nốt cứ trọp ở kê đâm qua tục lưu tì cục vì khổ miên thay chất thả anh nừng lùi trọp đại thật nơi lưu tì cục hơi xung quanh rục ni ôi miên phì nẹ cái đấy đa tư tại anh cái đấy trả gạ bạc tục quạt chạp qua trở lại bắt tục quát ai cầm rác trở lại bắt thôn lệch chạy ai khuyết chạy tí trở lại bắt bà rạ chực đây chứ mô thả trọp thật nữ ách đô ạc cả nốt cứ phán đẹp đẻ nữ ách đô ạc cả nốt tôi sát cơ ngào cả đấy cho chạt cả đấy tôi tìa cả đấy chạp cả đấy rư chia sầm bốt xa đọ cả đấy chnút cả đấy prạ cả đấy mẹ cả đấy để đạch lệ cho vì khổ miên thay giải chất thả anh nâng lùi nơi phán đẹp đại thật nơi ách đô ạ cá hơi xoay rục khní ở bàn chế phí nè cái đấy đa tư tại anh cái đấy trở ạ bạch tục quạt đạch bóng nơi đồng nào trở ạ bạch tục quạt chạp qua trở ạ bạch tục quạt ai cầm ra trở ạ bạch thô lịch chạy ai khuyết chạy tì trở ạ bạch bà rạ chực tay chú mô thả trọp thật nơi lưu thân nữ nốt cứ phán đẹp đại đầm qua nơi lưu thân nơi á thị bài thả trọp đại kê đầm qua tốc lưu kê cả đấy lưu tăng cả đấy rư trọp đại kê phía lưu chơ sức biên xâm rạp phía chì vô cả đấy chơ xa xâm rạp phía chì vô cả đấy lưu chùm răng chùm chiêng cả đấy
lơ đai cây cái đấy để kê chu tốc lơ đam chơi cái đấy đai hơi tơ trap để kê đam qua tốc lơ chương bạc cỏ đào thì khổ miên thay chất thả anh nhìn lùi vô phán đẹp để sự thật nơi lơ thân nữ hơi xoay ngờ khní ở ban chìa phì nè cái đấy đai tư tư anh cái đấy trơ ạ bạc tục quạt chạp quạt trơ ạ bạc tục quạt ai cầm ra trơ ạ bạc thôn lịch cháy khliết chá tí trơ ạ bạc bà ra chực đây chứ mô thả trọp thật nơi khăn nông tật nú cứ trọp đại kê đâm qua tốt khăn nông tật vì khổ miên thay chất thả anh nâng lùi phán đẹp đại thật nơi khăn nông tật hơi xoay rục nì ở bàn chế bì nè cái đấy đa tư tại anh cái đấy trơ ạ bạc tục quạt mùi tật cái đấy ngợp lăng cái đấy trơ ạ bạc tục quạt chạp qua trơ ạ bạc tục quạt ai cầm ra trơ ạ bạc thôn lại chạy thôi ơi khuyệt chạy tí trơ ạ bạc bà ra vì khổ miên thay chất chạp bòl cao bòl cả đấy cà chú cỏ hòm cả đấy cà chú xo cả đấy cà ai chú cả đấy trầy cả đấy ăn đờ cả đấy đại ca không tin nó miên đầm lại pra mê sạc cả đấy lơ bì pra mê sạc cả đấy trầy ạ bạc tục quạt thơ rộ bọt nó ôi cầm ra trả bạc thôn lệ cháy thơ rộ bọt nó ôi khuyệt chạy tí trầy ạ bạc bà ra chực để chlong nơi tì miền tắc miền sân nâng tình lệ chết đám đòi rộp bò vấy rộp bò nô chmô thật tù trọp đại kê đạ tục khăn nông tú rư lưu tục chmô thà trọp thật nơi khăn nông tật vì khô miền thay chất kết thà anh nâng lùi dục trọp đại thật nơi khăn nông tú hơi xoay ngược khní ấy bàn chìa kùm rộp bì nè cả đấy đà tư mà nè anh cả đấy trơ ạ bạc tục quát qua trơ trọp nô trơ ạ bạc tục quát thưa trọp nốt ai cầm ra trơ ạ bạc thôn lệ chạy thưa trọp nốt ai khuyết chạy tì trơ ạ bạc bà ra chức vì khổ miên thay chất kết thả anh nâng lùi dục tu hai xoay rục ni ai bàn chìa cầm rục bì nè cái đấy đà tư mà nè anh cái đấy trơ ạ bạc tục quát chạp bò tục nốt trơ ạ bạc tục quát thưa tục nốt ai cầm ra trơ ạ bạc thôn lệ chạy sài châm non trơ ạ bạc tục quát sài châm non rùi hai chạp trơ tu trơ ạ bạc tục quát thưa tục ai cầm ra trơ ạ bạc thôn lệ cháy thưa tục ai gần đẹp trả tật cái đấy bạn đòi tật cái đấy tự tưng tật cái đấy đòi hỏi tờ xôn bây thưa ai khuyết chạy tì bôn chùm rịa sọ trơ ạ bạc bà ra chực ông rừng xôn này rọt rọt tê rọt trông trướng chmô thả diện trọp đẹp đạc khăn ông diện rư chờ diện chmô thả trọp thật nơ lời diện vì khổ miên thay chất kết thả anh nâng lùi trọp đại thật nơi lời diễn hơi xoay rục khní ở bàn chìa cùng rục bì nạc cái đấy đờ tư mà nè anh cái đấy trơ ạ bạc tục quạt chạp bò trọp nô trơ ạ bạc tục quạt thơ trọp nô ôi cầm ra trơ ạ bạc thôn lệ chạy thơ trọp nô ôi khuyết chạy tì trơ ạ bạc bà ra chực vì khổ miên thay chất kết thả anh nâng lùi dục diễn hơi xoay rục khní ở bàn chìa cùng rục bì nạc cái đấy đa tư mà nè anh cái đấy trơ ạ bạc tục quạt chạp qua diên nu trơ ạ bạc tục quạt thơ diên nu ôi cầm ra trơ ạ bạc thôn lệ cháy thơ diên nu ôi khuyết chạy tì trơ ạ bạc bà ra chực trọp đè nơi lơ cơ ba trơ nô nơi lơ có trọp đè rê rư lý nơi lơ chừng kê cần điết nâng trọp đè dù đằng đáy chmô thà phía rẹ vì khô miên thay chất chạp qua phía rẹ đè nơi lơ cơ ba trơ ạ bạc tục quạt thơ phê rẽ nốt ôi cầm ra trơ ạ bạc thôn lịch cháy đạ phê rẽ nốt cho mọc bao trâm co trơ ạ bạc bà ra chực vì khổ miên thay chất chạp qua phê rẽ đài nơi lưu có trơ ạ bạc tục quạt thơ phê rẽ nốt ôi cầm ra trơ ạ bạc thôn lịch cháy đạ cho mọc bao trâm chân kê trơ ạ bạc bà ra chực vì khổ miên thay chất chạp qua phê rẽ đài nơi lưu chân kê trơ ạ bạc tục quạt thơ phê rẽ nốt ôi cầm ra trơ ạ bạc thôn lệ cháy đã cho mọc căn chọp nâng đáy trơ ạ bạc bà ra chực vì khô miên thay chất đã cho nơi phê rẽ đài nơi khăn ông đáy mọc lơ phán đáy trơ ạ bạc bà ra chực vì khô miên thay chất căn dục trọp ông bì phán đáy tớ trơ ạ bạc bà ra chực xuân phai chớ xuân phai chớ chmô tha ả rám xuân chứ bà trọp đại bộ quà đâm qua tốc khăn nông xuân chứ ba miền buôn cần lãnh cư khăn nông đầy mũi lơ cột mũi ai ạ cả mũi lơ thật nơ mũi chứ mô thả trọp thật nơ khăn nông xuân chứ ba
Bị khó miên thay ở chất kết thả, anh nâng lùi trọc nơi nông xuân chữ bá. Hãy xoay rồi khi ở bàn chia cùng rộng pin nè cái đấy, tư mà nè anh cái đấy. Trời ạ bạc tục quạt, chạp qua trọc nú, trời ạ bạc tục quạt. Thơ trọc nú ơi còn ra trời ạ bạc thô lịch chạy. Thơ trọc nú ơi khuyết chạy tì trời ạ bạc ra chất. Bị khó miên thay ở chất chạp qua rư chư cái đấy. Xong bỏ chư cái đấy, xe lạc chư cái đấy, ca chư cái đấy. Phải chờ cái đấy, đại đọc trong xuân chứ ba nô. Tôi miền đầm lại bà màn pra mê sạc cả cái đấy. Lớ bì pra mê sạc cả tới cái đấy. Trời ạ bạc tục quạt. Thơ rộ bó nô ai cầm ra trời ạ bạc thô lệ cháy. Thơ rộ bó nô ai khuyết trả tì trời ạ bạc bà ra chật. Bị khó chọt bà căn dược xuân chứ ba trời ạ bạc tục quạt. Thơ ơi mày chắc xuân chứ ba song sai trời ạ bạc thô lệ cháy. Bà mày chắc xuân chứ ba đã thô lệ thả. Xuân chứ ba mục chiên nâng mạnh bàn mộc anh bình tế. Bị khô trời ạ bạc bà rạch chật. Bị khô thơ ca viên đi chai ôi mẹ cha rạ bò chánh. Cư ca đai chùm nông chùm rạc khăn nông chùm nông xóng. Bởi rư khăn nông đi chật ra cổ. Hai sô bụ nẹ viên đi chai ôi dược xạ xây cáo. Khô mẹ cha xuân ôi chánh. Trời ạ bạc bà rạch chật. Trọng đại bộ cô đầm có tốc khăn nông vì hí. Vọt miền buôn cần lãnh cử. Khăn nông đầy mũi, lơ cột mũi, ai ạ cả mũi, lơ thân nơ mũi. Chúng mô thả trọp nơ khăn nông vót, bị khô miên thay ở chất cực thả. Anh nâng lùi trọp đầy thật nơ khăn nông vót, hơi xoay nha rục ni ôi bàn chìa cùng rục bì nẹ cái đấy. Đã ở tư mình nè anh cái đấy trở ạ bạc tục quạt. Chạp qua trọp nô, trở ạ bạc tục quạt. Thơ trọp nô, ôi cầm ra trở ạ bạc thô lệ cháy. Thơ trọp nô, ôi khuyết trả tí trở ạ bạc bà ra chực. Bị khô chọt bà can nhục vót trở ạ bạc tục quát. Thơ mì chá vót ôi cất xong xáy trở ạ bạc thô lệ cháy. Bà mì chá vót đã thô rẻ thả vót mục chìa mần bà mộc anh bình tế. Bị khô trở ạ bạc bà ra chực. Bị khô thơ ca vân nịch hay ôi mì chá rộ bò chánh. Cư ca đầy cùng phung chùm nông chùm rẻ khăn nông chùm nông xóng. Rư rì chê trở cố. Bị khô bàn sốt đọc bụi nệ vươn này cháy ôi cắt xích đầy đòi mình dụt để thố, trở ạ bạc bà ra chật. Bị khô thua ca vươn này cháy chanh mà chá rạ bỏ vĩnh. Cứ bụi nệ vươn này cháy cắt cái đầy ôi dụt để thố thả, ôi bị khô chanh vĩnh, trở ạ bạc thô lệ cháy. Sở tên lai prăm pi giáng, miên sở sở lây chạy đàm cái đầy. Lại chư tên lai, miên sẵn đầy rì chì mê chạy đàm cái đầy, đọc nông tì ná. Tì nụ chmô thà khát sài. Trọp đại bục cô đâm qua tốc khăn nông sài miền buôn cần lãi cử. Khăn nông đầy mũi, lơ cột mũi, ai ạ cả mũi, lơ thân nơ mũi. Chmô thà trọp nơ khăn nông sài. Bị khô miền thay ở chất cực thà, ai nâng lùi trọp nơ khăn nông sài đôi chân ấy. Hơi xu anh rục ni ôi bàn chìa cùng rục bì nẹ cả đấy. Đờ tơ tay mà nẹ anh cả đấy trở ạ bạc tục quạt. Chạp bò trọp nụ trở ạ bạc tục quạt. Thơ trọp nụ ôi cầm ra trở ạ bạc thô lệ cháy. Thơ trọp nụ ôi khuyết trả tì trở ạ bạc bà ra chật. Bị khô miên thay dạy chất chạp bò sở tiền lai. Miên sở sở lây chìa đàm cả đấy. Phải chơi tiền lai miên phải xâm đại dạy chìa mẹ chìa đàm cả đấy. Đại đọc nông sở nụ miên đầm lai bà màn pra mê sạc cả đấy. Lơ bì pra mê sạc cả tờ cả đấy trở ạ bạc tục quạt. Thơ rộ bò nụ ôi cầm ra trở ạ bạc thô lệ cháy. Thơ rộ bó nụ ôi khuyết trả tì trở ạ bạc bà ra chực. Bị khâu chọt bà can dược sài trở ạ bạc tục gót. Thơ ôi mì chá sài ca song sài trở ạ bạc thô lệ chạy. Bà mì chá sài đã thu rẻ thả. Sài mục chìa nâng mạnh bàn mộc anh bình tế. Đôi chân này bị khâu trở ạ bạc bà ra chực. Bị khâu thơ ca vừa nịch hay ôi mì chá rộ bò chánh. Cứ ca đầy chùm nông chùm rẻ khăn nông chùm nông xóng. Rư khăn nông rì chê trở cô hơi bụ nẹ. Hãy sốt bụ nẹ vươn đi cháy ôi dục xạ xây con. Thơ mẹ chá sài ôi chánh. Trở ạ bạc bà ra chực. Bị khô thơ ca vươn đi cháy chánh mẹ chá rộ bọ. Cứ bà bụ nẹ vươn đi cháy cắt cái đầy nốt. Tam thô chia sát thô sát ná. Hãy trở lọc chì chánh lưu khuôn anh vĩnh. Trở ạ bạc thô lệ cháy. Bị khô bằng khát cô cái đầy. Xài cái đầy rộ bọn cái đầy tùm nụ cái đầy. Trở ạ bạc tục quát. Nếu tại bà dục mùi mình toàn mặc đó. Trở ạ bạc thô lệ cháy. ព្រោះប្រយោគមួយនោះមកដល់ត្រូវអបត្តិបរាជិតទីសួនច្បារនិងទីវត្តឈ្មោះថាវត្ថុទីដីត្រង់ដែលគេដំកល់ទុកក្នុងទីដីមានបួនកន្លែងគឺក្នុងដីមួយ
lơ cột mùi ai à cả mùi lơ thờ mùi chmô thật trắp thật nực nông tì đầy bị khô miên thay ở chất cực thả anh đừng lùi trắp để kê đập qua tục nông tì đầy xoay ngờ rục nê bàn chìa cùng rô bì nè cả đấy đào tư mà nè anh cả đấy trở gặp bạc tục quạt chạp qua trọp nô trở gặp bạc tục quạt thơ trọp nô ôi cầm ra trở gặp bạc thò lệ chạy thơ trọp nô ôi kliệt phát chạ tì trở gặp bạc bạc ra chức bị khâu cho bà căn dô tì đầy trở gặp bạc tục quạt thơ ôi mẹ chạc đầy cất dịch đầy sáng sái trở gặp bạc thò lệ chạy bao mẹ chạc đầy đã thô rẽ thả đầy mục chiêu mần ban mộc anh vinh tế đôi chân này bị khâu trở gặp bạc bạc ra chức bị khâu thơ ca vươn này chạy ôi mẹ chạc rộ bò chánh cư ca đầy chùm nôm chùm rẽ khăn ông chùm nôm xoắn rư khăn ông rê chết ra cô hỏi sốc bụ nẹ vươn này chạy ôi dược xạ xây cáo thơ mẹ chạc đầy ôi chánh trở gặp bạc bạc ra chức bị khâu thơ ca vươn này chạy chánh mẹ chạc rộ bò cư bà bụ nẹ vươn này chạy nô cắt tàm thô vươn này chia sát thô sát sá hơi tờ lọc chìa chánh khôn anh vinh trở gặp bạc thô lệ chạy bị khô bằng khát cô cả đấy, xe cả đấy, rộp bọn cả đấy, cầm phanh cả đấy, trở gặp bạc tục quạt. Nơi tay bà dục mùi màn toàn mọc đó trở gặp bạc thô lệ chạy, lúc bà dục mùi nụ mọc đó trở gặp bạc bà ra chực. Trọp đề kê đâm qua tục, nông xe rộp miên buôn cần lãnh, cử, nông đầy mùi, lơ cột mùi, ai à cả mùi, lơ thân nơ mùi. Trọp chmô tha thật nơ nông xe rộp. Bị khô miên thay ở chất cực thả, anh đừng lùi trọp đại thật nơi khăn ông sử dụng bệnh này. Hãy xoay ngờ rô khăn nha ôi bàn chìa cùng rô bì kia đấy, đa tư mà nè anh kia đấy trở ngại bạc tục quạt. Chạp qua trọp nô trở ngại bạc tục quạt, thua trọp nô ôi cầm ra trở ngại bạc thò lệ chạy. Thua trọp nô ôi kliệt phót chạy tì trở ngại bạc bà ra chực. Đang hai thật bấy, cư tì đại phụ mà nô hôn hai thai ra xa, tì nô chmô thật bấy. Trọp đại bục cô đâm qua tốc khăn ông bấy, miền buôn cần lãnh cử. Khăn ông đầy mũi, lơ cột mũi, ai à cả mũi, lơ thân ở mũi. Chúng mô thả trọp thật nơi khăn ông bấy, bị khó miền thay ở chất cực thả, anh nâng lùi trọp đại thật nơi khăn ông bấy được chứ nế. Hay xoay ngờ rô khăn nha, ôi bàn chìa cầm rô bì nè cả đấy, đào tơ mà nè anh cả đấy trở ạ bạc tục quạt. Chạp qua trọp nô, trở ạ bạc tục quạt, thua trọp nô, ôi cầm ra trở ạ bạc thô lệ chạy. Phở trọp nô ôi kliệt phật chạy tì trở gặp bạc bà ra chực. Bị khô miên thay ở chất, hai chạp qua chơi cả đấy, vua cả đấy, xa mạc cả đấy, cả đất nông bầy nô. Miên đầm lại bà màn bà mê sạc cả đấy, đè lơ bì bà mê sạc cả đấy trở gặp bạc tục quạt. Phở rộp bọt nô ôi cầm ra trở gặp bạc thô lệ cháy. Phở rộp bọt nô ôi kliệt chạy tì trở gặp bạc bà ra chực. Tất đại miên nơi khăn ông phía trên nẹ cả đấy, khăn ông sạc cả đấy, khăn ông bằng cả đấy. Chúng mô thật tật, bị khô miên thay ở chất chạp qua tật nô trở gặp bạc tục quạt. Thơ tật nô ôi cầm ra trở gặp bạc thô lệ cháy. Thơ tật nô ôi hô kliệt phót chạy tì trở gặp bạc bà ra chực. Bị khô miên thay ở chất chạp qua tật đè miên đầm lại bà màn bà miên sạc cả đấy. Thay lại lơ bì bà miên sạc cả đấy, ôi chô tật khăn ông phía ở rộ bọc luôn trở gặp bạc tục quạt. Thơ tật nô ôi cầm ra trở gặp bạc thô lệ cháy. Thơ tật nô ôi bàn đầm qua khăn ông phê gặp bọc luôn trở gặp bạc bà ra chật. Bị khô tùm lúc lưu sài kê trở gặp bạc tục quạt. Tùm lúc lưu sài hơi bằng hô dục tật miên đầm lại bà màn bà mê sạc cá. Lơ bì bà mê sạc cá trở gặp bạc bà ra chật. Bị khô bằng hô dục tật miên đầm lại lơ bì mùi mê sạc cá kê đấy. Thôi bì bà mê sạc cá cho một kê đấy trở gặp bạc thô lệ chạy. Bị khô bằng hô dục tật miên đầm lại mùi mê sạc cả đấy, thôi cho bì mùi mê sạc cả đấy, trở gặp bạc tục quạt. Chơ xâm rạp chùm rẻ thông minh, tôi kê cắt hơi cả đấy, kê mần toàn cắt cả đấy, hơi thầy chơ xuân. Bị khô miên thay ở chất chạp qua chơ xuân để miên đầm lại pra mê sạc cả đấy, lơ bì pra mê sạc cả đấy, trở gặp bạc tục quạt. Thơ ôi cầm rạc trở gặp bạc thô lệ cháy, thơ ôi kliệt phót chạy tì trở gặp bạc bà ra chất. Chờ nà chỉ cường pra đè miên phụ mà nụ thai ra xa tốc, chờ nô chmô tha đàm chờ. Bị khô miên thay ở chất cắt chờ nô, trở gặp bạc tục quạt cụp bà hà. Nơi bà hà mà đoàn tiết màn toàn mộc đó, cư thả nơi tè bà hà mà đoàn tiết nâng bách, trở gặp bạc thô lệ chạy.
lúc bà hà mà đoàn tiết một đoàn cứ thả bàn cắt đại hơi trời ạ bạc bà rai chết. Trọp đại bộ cô đã tới cầm phung nòm tớ chmô thả trọp đại cầm phung nòm tớ vì khô miên thay ở chất chạp qua trọp nô trời ạ bạc tổ quát thơ trọp nô ôi cầm ra trời ạ bạc thô lịch chạy thơ trọp nô ôi kliệt phật chạy tì trời ạ bạc bà rai chết vì khô kết thả ai nâng lụi dục trọp bồn tiếng nẹ nòm trọp hơi ôi mà nô nô đá tớ mùi chùm hiến đập bốn vì khổ trời ạ bạc thọ lệ chạy ôi mà nốt nốt đã tới bàn bì chùm hiến trời ạ bạc bà rà chực vì khổ miên thay ở chất kịch thả anh nâng dô trọp đã chú cho hơi khô rô bọ kê ôi chú rư thay lệ cho trời ạ bạc tổ quạt vì khổ miên thay ở chất chạp qua rô bọ đã chú nốt miên đầm lại pra miên sơ ká lơ phì pra miên sơ ká đấy trời ạ bạc tổ quạt thơ ôi cầm ra trời ạ bạc thọ lệ chạy ធ្វើឲ្យគ្លេតផុតចាទីត្រូវអបັດបរាជិតត្រាប់តែគេផ្ញើទុកឈ្មោះថាបញ្ញាម្ចាស់បញ្ញានិយាយថាលោកចូលឲ្យប្រាប់របស់ខ្ញុំពិខុពោថាអាត្មាមិនបានទទួលទុកទេត្រូវអបັດទុកគាត់ធ្វើម្ចាស់របស់គេកើតសេចក្តីសង្ស័យត្រូវអបັດផុតលេចៃម្ចាស់របស់ដាក់ទុរៈថាពិខុនេះនឹងមិនឲ្យអញវិញទេពិខុនោះត្រូវអបັດបរាជិត ពីខោពឹងក្រមវិនិច្ឆ័យឲ្យសម្រេចសេចក្តីឲ្យម្ចាស់បញ្ញើចាញ់ត្រូវអបັດបរាជិតកាលក្រមវិនិច្ឆ័យសម្រេចសេចក្តីដោយធัวពីខោត្រឡប់ចាញ់វិញត្រូវអបັດផលលិច្ឆ័យទីសម្រាប់ហូតពន់ដែលព្រះបរមក្សត្រទ្រង់បញ្ញត្តិថាជនណានាំរបស់ចូលក្នុងទីនោះនោះគឺក្នុងទីភ្នំខណ្ឌក្តីក្នុងទីកំពង់ទឹកក្តី ពុរិយត្រកូលត្រូវយកពន់ពីជននោះឈ្មោះថាកួយពីខោចូលទៅក្នុងខេត្តកួយនោះហើយមានភ័យចិត្តចាប់ពាល់នៅត្រប់ដល់គូដល់ព្រះរាជានឹងយកពន់មានតម្លៃ5មាសិកាក្តីលើសពី5មាសិកាក្តីត្រូវអបັດទុកគាត់ពីខោញ៉ាងរបស់នោះឲ្យកំរើកត្រូវអបັດផលលិច័យពីខោឈានជំហានទី1ឲ្យកន្លងខេត្តកួយទៅត្រូវអបັດផលលិច័យ ពីខោឈានជំហានទី2ឲ្យកន្លងខេត្តកួយទៅត្រូវអបັດបរាជិតពីខោថាត់លើខាងក្នុងខេត្តរបស់កួយហើយបោះផ្លោងរបស់ឲ្យធ្លាក់ចុះទៅខាងក្នុងខេត្តរបស់កួយត្រូវអបັດបរាជិតពីខោនាំត្របរត់ពន់ដោយវាងខេត្តកួយត្រូវអបັດទុកគាត់តាត់គឺមនុស្សហៅថាសត្វមានជីវិតពីខោមានភ័យចិត្តចាប់ពាល់មនុស្សនោះត្រូវអបັດទុកគាត់ ធ្វើឲ្យកំរើកត្រូវអបັດផលលិច័យឲ្យផុតចាក់ទីត្រូវអបັດបរាជិតពីខោគិតថាឯងនឹងនាំមនុស្សដើរទៅដោយជើងហើយឲ្យឈានជំហានទី1ទៅត្រូវអបັດផលលិច័យឲ្យឈានជំហានទី2ទៅត្រូវអបັດបរាជិតពស់ត្រីហៅថាសត្វគ្មានជើងពីខោមានភ័យចិត្តចាប់ពាល់នៅសត្វគ្មានជើងដោយតម្លៃ5មាសិកាក្តី លើសពី5មាសិកាក្តីត្រូវអបັດទុកគាត់ឲ្យកំរើកត្រូវអបັດធលិច័យឲ្យផុតចាក់ទីត្រូវអបັດបរាជិតមនុស្សសត្វស្លាប់ហៅថាសត្វមានជើងពីរពីខោមានភ័យចិត្តចាប់ពាល់នៅសត្វជើងពីរនោះត្រូវអបັດទុកគាត់ធ្វើឲ្យកំរើកត្រូវអបັດធលិច័យឲ្យឃ្លាតផុតចាក់ទីត្រូវអបັດបរាជិតពីខោគិតថាអញនឹងនាំបណ្ដាសត្វជើងពីរទៅដោយជើង ហើយឲ្យឈានជំហានទី1ត្រូវអបັດធលិច័យឲ្យឈានជំហានទី2ត្រូវអបັດបរាជិតដំរីសេះអូតគោលាជាពួកសត្វចិញ្ចឹមហៅថាសត្វមានជើងបួនពីខោមានភ័យចិត្តចាប់ពាល់សត្វជើងបួននោះត្រូវអបັດទុកគាត់ឲ្យកំរើកត្រូវអបັດធលិច័យឲ្យផុតចាក់ទីត្រូវអបັດបរាជិតពីខោគិតថាឯងនឹងនាំបណ្ដើនៅសត្វជើងបួន ទៅដោយជើងហើយឲ្យឈានជំហានទី2ទៅត្រូវអបັດធលិច័យឲ្យឈានជំហានទី4ទៅត្រូវអបັດបរាជិតខ្ទួយក្អែបដង្កូវរមាស់ហៅថាពួកសត្វមានជើងច្រើនពីខោមានភ័យចិត្តចាប់ពាល់សត្វមានជើងច្រើននោះមានតម្លៃ5មាសិកាក្តីហួសពី5មាសិកាក្តីត្រូវអបັດទុកគាត់ ឲ្យកំរើកត្រូវអបັດធលិច័យឲ្យផុតចាក់ទីត្រូវអបັດបរាជិតពីខោគិតថាអញនឹងនាំបណ្ដាសត្វមានជើងច្រើនទៅដោយជើងហើយញ៉ាំងសត្វមានជើងច្រើនឲ្យឈានទៅត្រូវអបັດធលិច័យគ្រប់ជំហាន
nhàng chương bồng phót rô bọt sát nô ôi chiên tơ trả bát bà rà chực. Bị khô côi quân trọp đầy kê tục đạ thuê bà khai hơi bạp bị khô đồ tây thà. Lôk chô lùi trọp chmô ni mau bị khô nô hơi thà. Nẹ cầm nót rô bọt ôi kê lùi trả bát tục quát. Bờ bị khô nẹ tụ tù bọng cọp nô lùi dô trọp nô bàn mau trả bát bà rà chực tên bì rù. Bị khô nẹ thay tòm rạ xa trọp đầy kê nò mộc nhờ tục mùi xòm ná hơi thà nẹ rạ xa bình nhờ. Bị khô miên thay dạy chất chạp qual nợ trọp miên đầm lại pra miên sạc cả đấy. Lỡ bị pra miên sạc cả đấy trở gặp bắt tục gọt. Thư trọp nụ ai cầm ra trở gặp bắt thỏa lấy cháy. Ai phát chạy tí trở gặp bắt bà rạch chực. Để hai thả kê rì gian lùi dục đòi bọc bùi khỉa nụ. Cứ bị khô đầy rùm cùng nứt chô khỉa chân rút. Bị khô mùi rút từ lùi dục trọp bàn mốc trở gặp bắt bà rạch chực tình ọc khỉa. Bị khô thơ sinh nha cầm mặt bê lôi lùi hai thả sang kê tật cắm. Bị khô pra bị khô ôi tự lùi thả. Nẹ cho lùi vô trọp nô đòi sang kê nô. Khăn ông bê prật cả đây là nghề cả đây. Dục cả đây, ngay cả đây để chân này trở gặp bắt tổ quạt. Bị khô lùi trọp nô. Bạn mọc tam sang kê nô trở gặp bắt bà rai chết tiền tì rụp. Bị khô tự lùi trọp nô môn sang kê nô cả đây. Còi cả đây. Bị khô nẹ pra đa mân trả gặp bạc lái, trả gặp bạc bà rai chức tay bị khô nẹ lùi. Bị khô thơ nì mất cường xâm pha lòi lùi, hai tha nì mất tạc cầm. Cứ bị khô bằng có bị khô phong khả nê thả, khả nhóm nâng bộ bệnh phụ này cả đấy, nhẹ chân chạm cả đấy, ngộ cả bà cả đấy, nẹ cho lùi dương trọc nô, mọc tam nì mất nô, bị khô nẹ pra nô, trả gặp bạc tổ quát. Bị khô nẹ tổ tù bằng có lùi trọc nô, bàn mọc tam nì mất nô. Trở ạ bạc bà rai chức tình phí nè. Vì khâu nè tự tù bằng cọp từ lùi trọp nô. Bạn một môn nị mượt nô cơ đấy. Cảo ý cơ đấy. Vì khâu nè bằng cọp đa mần trở ạ bạc lái. Trở ạ bạc bà rai chức tài vì khâu nè lùi. Vì khâu bằng cọp vì khâu phong khả nê thả. Nè chô lùi trọp chmô nì mốc. Vì khâu nè bà rai nô trở ạ bạc tục quạt. Vì khâu nè tự tù bằng cọp nô xâm cò trọp nô bàn hái. Từ lùi trọp nô mọc bàn trở ạ bạc bà rai chức tình phí nè. Bị khô bằng cọp bị khô phong khả nê thả. Nẹ chô lùi trọp chmô nì mốc. Bị khô nẹ pra nô trở bạc tục quạt. Bị khô nẹ tổ tù bằng cọp nô xâm cò trọp nô bàn hới. Từ lùi trọp đợt tây bàn mộc vinh. Bị khô nẹ bằng cọp đam. Mình trở bạc lại. Trở bạc bà rai chức tay bị khô nẹ lùi. Bị khô bằng cọp bị khô phong khả nê thả. Nẹ chô lùi trọp chmô nì mốc. Bị khô nẹ pra nô trở bạc tục quạt. Bị khô nẹ tự tù bằng cọp nô, trò lọp xâm cò trọp đợt tây vĩnh, tay tử lùi trọp bàn mốc, trở biên lưu trọp đại bị khô bà nô, trở ạ bạc bà rai chức tiền phì nẹ. Bị khô bằng cọp bị khô phong khả nê thả, nẹ chô lùi trọp chmô nì mốc, bị khô nẹ bà nô, trở ạ bạc tục quạt. Bị khô nẹ tự tù bằng cọp nô, xâm cò nơi trọp đợt tây, tử lùi bàn trọp đợt tây mộc vĩnh, bị khô nẹ bằng cọp đa mình trở ạ bạc lại. Trở ạ bạc bà rai chức tay bị khô nẹ lùi. Bị khô bằng có bị khô phong khả nê thả. Lột cho tự prap to đo bị khô chmô ní. Ôi bị khô chmô ní anh. Tự prap to đo bị khô chmô nụ. Thả. Bị khô chmô ní cho tự lùi trọp chmô ní mốc. Bị khô nẹ prap đam trở ạ bạc tục gọt. Bị khô nẹ tự tù bằng có tì mùi. Nụ tự prap bị khô nẹ tự tù bằng có tì phí. Bị khô nẹ tự tù bằng có tì mùi. Nụ trở ạ bạc tục gọt không khả nạ prap. Bị khô nẹ tổ tù bằng cọp tì phì tờ prap đọc nẹ tổ tù bằng cọp tì bấy. Bị khô nẹ tổ tù bằng cọp tì bấy prom tổ tù nâng tờ lùi bị khô nẹ bằng cọp đồng bốn trở ạ bạc thò lệch chạy. Bị khô nẹ tổ tù bằng cọp tì bấy nô tờ lùi trọp nô bàn mọc trở ạ bạc bà rai chết tiền ọ khả nê. Bị khô bằng cọp bị khô phong khả nê thả lô cho tờ prap to đọc bị khô chmô nê. Aoi bị khô chmô nê anh tờ prap to đọc bị khô chmô nê thả. Bị khô chmô ní cho tử lùi trọp chmô ní mốc. Bị khô nẹ pra đam trở ạ bạc tục gọt. Bị khô nẹ tổ tù bằng cọp tì mùi nô. Tử pra bị khô đợt tấy. Cứ nẹ tổ tù bằng cọp tì bầy vĩnh. Khluôn nẹ tổ tù bằng ra tì mùi nô. Trở ạ bạc tục gọt khăn ông khăn ạ pra tò. Nẹ tổ tù bằng cọp tì bầy tổ tù nâng tử lùi. Nẹ tổ tù bằng cọp tì bầy nô. Trở ạ bạc tục gọt khăn ông khăn ạ tổ tù. Nẹ tổ tù bằng cọp tì bầy nô, từ lùi trọp nô bàn mốc. Nẹ pra đa mình trở gặp bạc lái.
trâu áp bạch bà rai chức tay bị khô nè tụ tụ bằng cọp tìm muối nâng bị khô nè lùi tì bầy bị khô bằng cọp bị khô phong khỉa thả lô chô tử lùi dốt trọp chmô nì mốc bị khô nè bà rai nô trâu áp bạch tụ quát khăn ông khăn áp bà bị khô nè tụ tụ bằng cọp nô tự hơi trọ lọc một quên bạp thả khá nhớ mình ách nâng tư lùi dốt trọp nô mong tê bị khô nè bằng cọp bà rai mà đón tiếp thả lột ai lùi dục bàn khăn ông bê ná cho lùi trọp nô khăn ông bê nô cho vì khô nẹ bằng cọp nô trở áp bạc tục cọt vì khô nẹ tụ tụ bằng cọp lùi dục trọp nô bàn mốc trở áp bạc bà rai chất chân bì nẹ vì khô bằng cọp vì khô phong khăn nha thả lột cho lùi dục trọp chmô ni mốc vì khô nẹ bà nô trở áp bạc tục cọt vì khô nẹ bằng cọp nô lùi đọt bằng cọp vì khô nô hới miễn dịch đầy cái đầy ra hai sự đầy cơ rời vĩnh tay mình toàn bàn pháp bị khổ nụ thả nẹ cùng lùi lại bị khổ nẹ tụ tụ bằng cọp nụ từ lùi trọp nụ bàn móc trở ác bạc bà rai chết chàng bị nẹ bị khổ bằng cọp bị khổ phong khả nê thả lô chô từ lùi dục trọp chmô nì móc bị khổ nẹ bằng cọp nụ trở ác bạc tụ quát khăn ông khả nạ bằng cọp bị khổ nẹ bằng cọp nụ lù đo bằng cọp bị khổ nụ hới miễn dịch ở đây cái đầy ra hai sự đầy cơ rời vĩnh cơ lọc hàm khoát thả lô cùng lùi lại vì khô nẹ tự tụ bằng cọp nụ mình prom cơ lọc khan lùi tạm cô tọp thả lô bằng cọp nhầm hơi lùi tư lùi dục trọp nụ bàn mốc vì khô nẹ bằng cọp mình trở ạ bát bà rai chết tay vì khô nẹ lùi vì khô bằng cọp vì khô phong khả nê thả lô chô lùi dục trọp chmô nì mốc vì khô nẹ bằng cọp nụ trở áp bạc tục quạt bị khô nẹ bằng cọp nô lù đo bằng cọp bị khô nô hới miên dịch ở đây cái đai có hai đai có rời vĩnh trở lập khoát thả lô cùng tư lùi lại bị khô nẹ tự tù bằng cọp tự tù bịa thả bảo vệ hới có lên lùi tư bị khô tiàng bì rút mình trở áp bạc lại bị khô can nhược trọp đai mình chắc kê mình bàn ỏi đôi ạ ca rạp rằm nháng trở áp bạc bà rà chực cứ bị khô đai nẹ đợt tay hù hay ra xa mối xong qua thả trọp miên nẹ đợt tay hù hay ra xa mối bò ra kha miên đầm lai tràn chùm nôn pram mê sạc ạ rử lơ bì pram mê sạc ạ mối miên thay ở chất tăng lang pra quạt mối nhàng trọp nốt ỏi khliết phót chạ tì mối trai ạ bát pra chực bà mần toàn ỏi khliết phót chạ tì tế bị khô chạp qua trai ạ bát tục quạt nhàng rộ bò nốt ỏi cầm ra trai ạ bát thò lì cháy vì khô can nhục trọp đây mình chắc kê mình bàn ối đòi ạ ca rạp pram giáng trở ạ bạc thô lệ chạy cứ trọp đây nè đợt tay hôn hay nha xa mùi xong qua thả trọp miên nè đợt tay hôn hay nha xa mùi bò rạc khá miên đầm lại tích pra màn lơ phì mùi mê sạc á rư thói phì pram mê sạc á cho mốc miên thay ở chất cát lăng pra quạt mùi nhàng ở bò nô ở khliết phót chạy tì mùi trở ạ bạc thô lệ chạy bà mần toàn nhàng rộ bò nô ỏi khliết chạ tì tê vì khô chạp bò trở ạ bạc tục quạt nhàng rộ bò nô ỏi cầm ra trở ạ bạc tục quạt vì khô căn nhược trọp đầy mình chắc kê mần bàn ỏi đòi ạ ca rạp pram giáng trở ạ bạc tục quạt cứ trọp đầy nhà đợt tay hôn hay ra xa mũi xong qua thả trọp miên nhà đợt tay hôn hay ra xa mũi bò rì kha miên đầm lại tích pra màn mũi mê sạ cạ rư thoi bì mũi mê sạ cạ mũi miên thay ở chất tăng là bà quạt mũi nhàng rộ bò nô ỏi khliết phót chạ tì mũi trở ạ bạc tục quạt xung bây mừng toàn ỏi khliết chạ tì bì khâu chạp bò có trở ạ bạc tục quạt thư ỏi cầm ra có trở ạ bạc tục quạt bì khâu can được trọp đầy mình chắc kê mừng bàn ỏi đòi ạ ca rạ bà mũi giáng trở ạ bạc bà rạ chực cư bì khâu ban xâm quạt hai chi rộ bọc luôn mũi mừng ban xâm quạt đòi ạ ca rạ vi xa xạ mũi mình ban căn dốt đòi vì xa xạ mũi mình ban căn dốt đòi rộ bọc chạy mũi bò rạc hà miên nằm lại chán pra màn pram mê sạc rư lơ phì pram mê sạc mũi miên thay chất tăng lang pra quạt mũi nhàng rộ bọc nụ ôi khliết phót chạ tì mũi trai ạ bạc bà rà chực bà ước mình toàn nhàng rộ bọc nụ ôi khliết phót chạ tì tế vì khô chạp bò trai ạ bạc tục quạt vì khô nhàng rộ bọc nụ ôi cầm rác trai ạ bạc thò lệ cháy vì khô can yo trop đầy mình chắc kê mình bàn ỏi đòi ạ ca rạ bà mùi giáng trở ạ bạc thô lệ chạy cứ mình bàn xong qua thai chi rộ bọc luôn mùi mình bàn can yo đòi snap snap mùi mình bàn can yo chi rộ bọc chạy mùi bò rì kha miên đầm lai tích bà màn lơ phì mùi mê sạc cả rư thoi phì bà mê sạc cả mùi miên thay chất tăng lang bà quạt mùi
nhang trọp nụ ở khliết phót chạ tì muối trắc bạc thô lịch chạy bà mừng toàn ở khliết phót chạ tì tế bị khôi chạp qua trắc bạc tục quạt thua rộ bà nụ ở cầm ra trắc bạc tục quạt bị khôi canh dục trọp đầy mấy chá rộ bà mừng bàn ở đòi ạ kà rạp mùi giang trắc bạc tục quạt cứ mừng bàn xâm co thay chi rộ bà luôn muối mừng bàn xâm co đòi snật sna muối mừng bàn canh dục chi rộ bà chạy muối bỏ rì khá miên đầm lại tích bà mạng mùi mê sạc cả rư thoi bì mùi mê sạc cả mùi miên thay chất tăng lăng bà quạt mùi nhàng trọp nụ ở khliết phót chạ tì mùi trở bà tục quạt bà mần toàn ở khliết phót chạ tì tế bì khôi chạp qua trở bà tục quạt thơ rộ bà nụ ở cầm ra trở bà tục quạt bì khôi can dô trọp đầy mê chá rộ bà mần bàn ở đòi ạ kà rạp pram giang trở bà tục quạt cứ rộ bọt đàn nè đợt tây mình bàn hôn hay ra xa mũi xong qua thà chiệt trọp miên nè đợt tây hôn hay ra xa mũi bò rì khá miên đầm lại chán bà màn pra mê sạc cả rư lơ bì pra mê sạc cả mũi miên thay ở chất tăng lăng bà gọt mũi nhàng trọp nụ ở khliết phót chạ tì mũi trắc ạ bạc tục gọt bà mình toàn ở khliết phót chạ tì tê bì khôi chạp bò có trắc ạ bạc tục gọt nhàng trọp nụ ở cầm rạc có trắc ạ bạc tục gọt bị khô can dục trọp đầy mấy cha rộ bò mình bàn ao đòi ạ kà rạp pram giang trở bạc tục gọt cứ trọp đầy nè đợt tây mình hôn hành ra xa mùi xong qua thả trọp miên nè đợt tây hôn hành ra xa mùi bò rì khá miên làm lại tích pram an lơ bì mùi mê sạc cá rư thoi bì pram mê sạc cá cho mọc mùi miên thay chất tăng lang bạc gọt mùi nhàng trọp nụ ở khliết phót chạ tì mùi trở bạc tục gọt bà mình toàn ở khliết phật chạ tì tế bị khôi chạp qua có trắc ạ bạc tục gọt nhàng trọp nụ ở cầm ra có trắc ạ bạc tục gọt bị khôi can dục trọp đầy mấy cha rộ bò mình bàn ao đòi ạ kà rạ pram giang trắc ạ bạc tục gọt cứ trọp đầy nè đợt tây mình bàn hôn hay ra xa mũi xong coi thật trọp miên nè đợt tây hôn hay ra xa mũi bò rì khá miên đầm lại tích bà mạng mùi mê sạc cả rứ thoi bì mùi mê sạc cả cho mọc mũi miên thay chất tăng lăng bạc gọt mũi nhàng trọp nụ ở khliết phót chạ tì mùi trắc ạ bạc tục gọt bà mòn toàn ở khliết phót chạ tì tế bị khôi chạp qua có trắc ạ bạc tục phơ trọp nụ ở cầm ra có trắc ạ bạc tục gọt bị khôi can dục đôi xâm co thai chi rộ bọc luôn can dục đôi snat snal nâng khní can dục chi rộ bọc chay khní can dục rộ bọc đài phụ prét hôn hai rợ xá can dục rộ bọc đài sát tê rì chan hôn hai rợ xá căn dục đôi sầm co thai chia rập bọc băng scol bị khôi scuot bị khôi đang phải nhặt ông ba ni mình trả lại bạch lại atene tiền bạch thọ mà phiền vừa rẻ chọc miệt tịch can được cầm bánh chi rương tam rục bia đài nâng sầm đài to tới đôi miên khang cầm này rương bị khôi pram rub lụi phan đệ rập bọc chieng chửi lỗ rương bị khôi buồn rub lụi cường cầm rán rương bị khôi pram rub lụi trọc nông về lề yốc đòi chùm nam tộc bị thang ấy rương bị khô pram rúp lùi trọp kê đầy khuôn công phung chui nòm tớ rương bị khô pram rúp bồ tài bia thả lùi tài khuyên thầy chất rương bị khô bì rúp tiết rơ xâm phút xa đọ nâng chút đầy băng tớ đòi chờ rương bị khô mì rúp tuộc dục xâm phút băng sô côn ông bì xa sát á sốc đầy mừng toàn bạch lý rương bị khô mì rúp lùi bắt đồ xa lạ chì vô rương pre ananda thai chờ làm xe liệt bằng ở bò bì khâu đa tây khăn ông rung phá lớn rương bì khâu pram rôp đầy chan tùm phía sạp phóng trời chế đọc rương bì khâu pram rôp mần miền hết cô hỏi yô khá tên dịa phôi trên dịa há đầy kê chạch đào sóng rương bì khâu pram rôp lùi bái sạch nôm sko kram nôm ấn xóm khăn ông về liệt sọc ọt bái rương phụ bị khô lùi bò rực hà phòng tiền thoang diếm rương phụ bị khô lùi phúc ở bò xoăn nâng chì vô lược xài xe biến rương bị khô lùi chì vô khăn ông vì khía hơi mình hiên trình tờ cỡ rương bị khô chan khá tên dịa ở bò bị khô xâm lạnh bò rô xích đầy xe nợ xná rương bị khô bì rụp tiết dô khá tên dịa ở bò bị khô đợt tây hắn đòi xâm quả thả chìa rộ bọc luôn rương bị khô bàm bì bùa tăng chất lùi dục vật rương bị khô bàm bì rụp lùi dục hà tình dịa rộ bọc xoắn rương bị khô bàm bì rụp tiết lùi cá rương bị khô bây rụp tân nị dây dục rộ bọc ông bì trọ cô ô bạc thả nây bị khô đợt tấy tam bìa đại lục mây chá trọ cô bạc đàm
rừng bị khô bay rụp vô cây mần đi rụm lông cối rừng buộc bị khô đọt chụp chập ăn tiệt lén rừng buộc bị khô đọt mà rắc chập ăn tiệt lén rừng buộc bị khô đọt trầy chập lộp lén rừng bị khô mùi rụp lùi bồ miêu phán đẹp tờ khăn nhiên rừng bị khô bị rụp lùi vô đồng sạch rừng bị khô bị rụp lùi vô chờ bồn rồi bỏ kế rừng bị khô mùi rụp băng sô côl vô xông bốt xa đỏ rồi bỏ kế rừng bị khô bị rụp rơ vô xông bốt xa đỏ ăn đẹp tật rừng bị khô mùi rụp lùi phát xa bệ rừng buộc bị khô chô đầy khăn lùi trọc kế hơi chạy khăn nhìn mình tình pram yên sơ cả mình nhé rương bị khô buôn rốt lùi thêm nhờ chết mình nhé mùi cất áp vừa lìa trong về xa lây ạp bái rương bị khô bị buộc băng sơ cô dục sạch đèl xa lòng bị cho bò rì phố rương bị khô bị rốt lùi xa mạ kế rương bị khô bàm bị buộc dục khá tình dịa ở bọt xoan chạy khăn nhìn chàn rương bị khô bàm bị rốt mình hiên tự tùl khá tình dịa đài mình nụ mình mềm mê chạp bà kến rương bị khô dục chơ rô bọt xong thua chinh chiêng cót đòi kết thạc cháy rương bị khô lùi tật xong rương bị khô lùi đầy sát xong rương bị khô bì rụp lùi xa mạng gia phong rô bọt xong rương bị khô bàm bì rụp lùi trương xe nà xa nạ rô bọt xong rương bị khô dục xe nà xa nạ xa mạ bì hìa miên mê chá tờ pra pra hơi cháo rừng bị khô mùi buộc bệ đỏ miên bệ phía trong an ninh nhạc ở cháy cường xe nà xa nà rộ bọc kê pra bán rừng rộ bọc buộc phí khô này chế sơ rộ bọc thơ lạ non tia phí khô này khăn ông krong châm pa nâng krong rì chế cử tên nị dây dục bọc bọc bài lồng ngô cho lòng đòi xanh đại bái nâng kê ba tật khô mùm khăn ông trà côn ô bạch thạ rộ bọc thơ lạ non tia phí khô này rừng ai chưa tật cạp thai khăn ông krong về xa lấy chạy mô rộ đọc đó khá mùi kà hạp ở đây rương bệ linh tà vạch hạp thái khá nông còn bê riêng ở xây nằm dục khá mênh bí nẹ rộ bọ ổ bật thạ ông bí đáy cho mọc đòi rịch rương bí khô chia xâm lanh nâng khá nghe bí nẹ khá nông còn cầu xâm phí rơ rong có chú kết thạ nâng oi đòi mê chá rương sử thị bí hê rực rộ bọ tên lệ kạp thái khá nông còn xa quân lùi dục chú rộ bọ kế Samai nô anh chắc bởi kỳ bị khô tình lai từ càn tì còn lại hà phòn đẹp này chiêng chật lúa hay lùi dục trọp ở bò chiêng chật lúa. Bị khô tình ngọc bàn nô miên sẽ đầy xong xài thả. Sẽ khá bọn trẻ đồ miên bởi phía trông bởi nhạc hơi. Dương tình lai trở bạc bà ra chật hơi rứa nó. Tớ bạp tu sẽ đầy nô châm bố trẻ đồ miên bởi phía. Bởi ông trông trả thả mô niên bị khô tình lai. Nè tình lai trở bạc bà ra chật hơi. Samai nô miên bị khô mùi rô tật căn còn lại hà phòn đẻ nây chiêng chân lộ bàn khánh xâm phút miên đầm lại chân hơi nhàng thề chất ở cạt làng bị khô nô miên xì kỳ đầy xong xài thả anh trang ạ bạc bà ra chức hơi rứa nó tớp krap tu xì kỳ đầy nô châm bố bệ đầm miên rô phía bệ ông trông tra thai mà nê bị khô bà thề chất cạt làng phần nó nẹ mần trang ạ bạc ở vầy lại Samai nô miên bị khô mùi rô tật căn còn lại hà phòn đẻ nây chiêng chân lộ khánh xâm phút miên đầm lại chân miên thay chất cất lụi hơi chạp bò xâm phút nục bị khô nô miên xích đầy xong xài bệ ông trông tra tham mê niệm bị khô nẹ mần trăng ạ bạc bà ra chức tê trăng tay ạ bạc tục gọt Samai nô anh miên bị khô mùi rô tật căn còn lại hà phòn đẻ nây chiêng chân lộ bạn khánh xâm phút miên đầm lại chân miên thay chất cất lụi hơi thô xâm phút nô oi cầm rạc bị khô nô miên xích đầy xong xài bệ ông trông tra tham mê niệm bị khô nẹ mần trăng ạ bạc bà ra chức tê trăng tay ạ bạc thọ lệ chạy Samai nô ai miên bị khô mùi rụp tật căn còn lại hà phòn đẹ nơi chiêng chữ lúa bạn khơi xâm phút miên đầm lại chân miên thay chất cất lụi hơi nhang xâm phút nô oi khliệt phật trả tì bị khô nô miên xích đầy xong xài bệ ông trông tra tham mê niệm bị khô nẹ trăng ạ bạc bà ra chức hơi Samai nô ai miên bị khô mùi rụp nẹ trai tờ bần ở bát bàn khơi công ra đọc ra xa miên đầm lại chán hơi nhang thay chất ở cạt láng bị khô nô miên xích đầy xong xáy bởi ông trông tra tha mô nê bị khô bởi thay chất cạt láng phần nó nẹ mần trăng ạ bạc lại Samai nô ai miên bị khô mùi rụp nẹ trai tờ bần ở bát bàn khơi công ra đọc ra xa miên đầm lại chán miên thay chất cực lùi hơi chạp bỏ bởi ông trông tra thả
ភិក្ខុអ្នកមិនត្រូវអបត្តិបរាជិកទេត្រូវតែអបត្តិទុកក៏ភិក្ខុមានធ័យចិត្តធ្វើរបស់នោះឲ្យកំរើកព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់ថាមនីភិក្ខុអ្នកមិនត្រូវអបត្តិបរាជិកទេត្រូវតែអបត្តិផលិច្ឆ័យភិក្ខុមានធ័យចិត្តញ៉ាងរបស់នោះឲ្យឃ្លាតផុតជាទីភិក្ខុនោះមានសេចក្តីសង្ស័យព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់ថាមនីភិក្ខុអ្នកឯងត្រូវអបត្តិបរាជិកហើយ សម័យនោះឯងមានភិក្ខុមួយរូបឃើញទ្រព្យក្នុងវេលាថ្ងៃហើយបានធ្វើនិមិត្តសម្គាល់ថាឯងនឹងលួចយកទ្រព្យនោះក្នុងវេលាយប់ភិក្ខុនោះកើតបុសសម្គាល់ទ្រព្យនោះបានហើយក៏លួចយកទ្រព្យនោះមកភិក្ខុនោះមានសេចក្តីសង្ស័យព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់ថាមនីភិក្ខុអ្នកត្រូវអបត្តិបរាជិកហើយភិក្ខុសម្គាល់ទ្រព្យនោះបានក្នុងវេលាថ្ងៃដល់វេលាយប់ លួចយកទ្រព្យដតីបានមកវិញវេលាថ្ងៃសង្កត់ទ្រព្យដតីទេតែដល់វេលាយប់ត្រឡប់លួចបានទ្រព្យនោះមកសង្កត់ទ្រព្យដតីបានហើយទៅលួចយកទ្រព្យដតីបានមកភិក្ខុនោះមានសេចក្តីសង្ស័យព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់ថាមនីភិក្ខុអ្នកមិនត្រូវអបត្តិបរាជិកឡើយសម័យនោះឯងមានភិក្ខុមួយរូបឃើញទ្រព្យក្នុងវេលាថ្ងៃហើយបានធ្វើនិមិត្តសង្កត់ថាឯងនឹងលួច ឯងនឹងលួចយកទ្រព្យនោះក្នុងវេលាយប់ភិក្ខុនោះសម្គាល់ទ្រព្យនោះបានហើយក្នុងវេលាយប់ត្រឡប់លួចបានទ្រព្យរបស់ខ្លួនមកវិញភិក្ខុនោះមានសេចក្តីសង្ស័យព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់ថាមនីភិក្ខុអ្នកមិនត្រូវអបត្តិបរាជិកទេត្រូវតែអបត្តិទុកក៏សម័យនោះឯងមានភិក្ខុមួយរូបទូលនាំយកទ្រព្យរបស់អ្នកដទៃទៅឲ្យគេ ទូលនាំយកទ្រព្យរបស់អ្នកដទៃទៅឲ្យគេក្នុងកំពង់ដាកើតមានភ័យចិត្តហើយចាប់ពាល់របស់តាំងនៅលើក្បាលព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់ថាមនីភិក្ខុអ្នកមិនត្រូវអបត្តិបរាជិកទេត្រូវតែអបត្តិទុកក៏ភិក្ខុមានភ័យចិត្តហើយធ្វើរបស់នោះឲ្យកំរើកព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់ថាមនីភិក្ខុអ្នកមិនត្រូវអបត្តិបរាជិកទេត្រូវតែអបត្តិផលិច្ឆ័យភិក្ខុមានភ័យចិត្តកើតលួច ហើយដាក់របស់ចុះមកត្រង់កភិក្ខុមានភ័យចិត្តកើតលួចហើយចាប់ពាល់ភិរៈដែលតាំងនៅលើកភិក្ខុមានភ័យចិត្តកើតលួចហើយធ្វើភិរៈនោះឲ្យកំរើកភិក្ខុមានភ័យចិត្តកើតលួចហើយដាក់ភិរៈចុះមកត្រង់ចង្កេះភិក្ខុមានភ័យចិត្តកើតលួចហើយចាប់ពាល់ភិរៈដែលតាំងនៅលើចង្កេះភិក្ខុមានភ័យចិត្តកើតលួចហើយបានកាន់យកដោយដៃភិក្ខុមានភ័យចិត្តកើតលួចហើយដាក់ភិរៈដែលតាំងនៅនឹងដៃមកលើផ្ទៃផែនដីភិក្ខុមានភ័យចិត្តកើតលួចហើយបានចា
rụp hà chì vô khăn ông tì viên hơi chô tờ can vị xì. Miên bì khô ai tiết tục đã chì vô nô đòi cực thả. Công ôi chì vô nì bạc tờ lấy. Bì khô nô chinh tì vị xì tờ hơi xù bì khô nô thả áo sáo. Chì vô rộ bọc nhóm lô nà lụ dục tử. Bì khô nô cô tọp dàng nì thả chì vô lô dừng lụ dục hai. ภิกขุมัจฉาชีวะนูจดประกันภิกขุนูถาโลกมันแม่นจะสามณะเตภิกขุนูมีสิกใดสงสัยพระองค์ตรงตรัสสู่ถามนีภิกขุเนี่ยมีจิตเกิดโดยมะดิภิกขุนูตูถาบ่ปัดแปรดอมีประเพียខ្ញុំព្រះអង្គក្រំតែថាដោយពាតែគ្មានភ័យចិត្តទេព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់ថាមនីភិក្ខុបើត្រឹមតែដោយពាបើត្រឹមតែថាដោយពានេះមិនត្រូវអបត្តអ្វីឡើយ សម័យនោះមានភិក្ខុមួយរូបទុកដាក់ជីវរលើតាំងទុកដាក់សម្ពុតនិស័យតអ្នកលើតាំងទុកដាក់បាតក្រោមតាំងហើយចូលទៅកាន់វិហារមានភិក្ខុឯទៀតទុកដាក់បាតនោះដោយគិតថាកុំឲ្យបាតនេះបាត់ទៅឡើយភិក្ខុម្ចាស់បាតនោះចេញពីវិហារហើយទៅសួរភិក្ខុនោះថាអវុសោបាតរបស់ខ្ញុំលោកណាលួចយកទៅភិក្ខុនោះក៏តបយ៉ាងនេះថាបាតរបស់លោក យើងលួចយកហើយភិក្ខុម្ចាស់បាទចតប្រកាន់ភិក្ខុនោះថាលោកមិនមែនជាសាមណេរទេភិក្ខុនោះមានសេចក្តីសង្ស័យព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់ថាមនីភិក្ខុបើត្រឹមតែពោលពាក្យថាមិនត្រូវអបត្តអ្វីឡើយបើត្រឹមតែពោលពាក្យទេមិនត្រូវអបត្តអ្វីឡើយ
Samai no ai miên bị khốn này mùi rụp hà chì vô nâng rộp bóng hơi chô tờ can vị xì. Miên bị khốn này ai tia tục đại chì vô nốt đòi kịch thả công ai chì vô nị bắt tới lại. Bị khốn này chìa mời chà chì vô nốt chinh tì vị xì tử hơi xua bị khốn này nụ thả miếng chì vô rộp bọc nhóm nẹ nà lùi dục bạc tử. Bị khốn này nốt bồ tọp giang nị thả chì vô rộp bọc niếng dừng lùi dục hơi. Bị khốn này mà chắc chì vô nó chọt bà can bị khốn này nụ thả nên mình mang chế xạ mà này tê. Bị khốn này nó miên sẽ cái đây xong xài. Tớ bị khốn này nó bạp sẽ cái đây nó đòi bị khốn này tương lai. Bị khốn này tương lai bàn bạp sẽ cái đây nó đòi bị khốn tương lai. Bị khốn tương lai bàn cạp tu sẽ cái đây nó chung phố bà đồn miên bà phía. Bà ông trông trả thả mà nếu bị khốn tương lai. Bà trâm tại bố phía tê bị khốn này nếch mình trai ở bà đồn vầy lại. Samai nu ai miên bị khổ mùi rụp khơi xâm quật xa đọc bàn tự đòi cho công bật tự bốn. Có bàn rơ hiêu đòi kết thả. Anh nâng ơi chuôn tàng lai chia mấy cha xâm quật. Bụ mấy cha xâm quật chọt bà căn bị khổ nụ thả. Lúc bần mên chỉ xa mà nạ tê. Bị khổ nụ miên xì kết đầy xong xay. Bởi ông trông tra xu thả. Mà nếu bị khổ nẹ miên chất kết đôi mệt đấy. Bị khổ nụ krap tu thả. Bỏ bật bà đòi miên bà phía. Khi nhóm bởi ông, khi miên thay ở chất kết lùi tế. Bởi đồ miên bởi phía trong trả thà mình miên bị khổ. Nẹ mình miên thay ở chất, ạc miên ạ bạc ở vầy lái. Sa mai nụ ánh, miên bị khổ mùi rụp, miên thay ở chất. Miên thay ở chất hai bàn ở rơi dục, chnút các bà rộ bọ kế, đại phân tự bởi cho công bật tự bồn. Đói kết thà, các anh mẹ cha rộ bọ tình lại khuyên muốn, hai dục tử. Bụ mẹ cha rộ bọ chọn bà can bị khổ nụ thà. Lúc mình mang chỉ xa mà nạ tế. Bị khổ nụ miên sẽ cái đầy xong xảy. Bởi ông trông trả thả mà nếu bị khổ nẹ miên chất kết đôi mặt đấy. Bị khổ nụ cạp tu thả bỏ bất bởi đồn miên bởi phía. Khi nhầm bởi ông miên thay ở chất mềm. Bởi đồn miên bởi phía trông trả thả mà nếu bị khổ nẹ trai ạ bạch bà ra chức hài. Sa mai nụ ai miên bị khổ mùi rụp tất cản tì xa mò sán. Hay bàn can dục xâm quật băng sụ cô. Ông phí xa rây rạc mọc đầy mình toàn bày th có khăn ông xảy ra khả mọi nốt miền phát mọc ở xảy nở. Trên nốt phát nốt ba nị dây nâng bị khổ nốt giang nị thả bộ phật lột đòi châm rán. Lột cùng dốt xa đọa rộ bọc nhóm lại. Bị khổ nốt mình áo phơ nâng tiệm phát nốt có chết tay can dục tử. Khăn ạ nốt xảy ra nốt có đọc láng hay đinh chọc tam khói khăn ông bị khổ nốt. Trong đạp nụ anh bị khổ nốt có rốt chô tự khăn ông bị khía hay bật thuyền. Xảy ra nốt có đua phúc khăn ông tin nụ anh. Bị khổ nô miên sĩ kỳ đầy xong xay bởi ông trông trả thà mà nếu bị khổ. Nẹ mình trả bạch bà ra trực tế mà nếu bị khổ tình lại. Tại tỏ tử, bộ bị khổ công cọc bày can dô xâm phốt băng sổ cô. Ông phí xa rây ra khó mọc đầy mình toàn bày thử lý. Bị khổ nà can dô bị khổ nô trả bạch tộc quạt. Sa mai nô ai miên bị khổ mùi rụp ca kê công phung chai chì vô đầm bày xong. Miên thay ở chất kết lùi. Hai bàn phát xa lạc luôn, lùi dô chì vô bì khổ đợt đấy. Bì khổ nông miên sĩ kỳ đầy xong xay bè ông trông trả thả mà nếu bì khổ. Nẹ trở ạ bạch bà ra trực hài. Sa mai nô anh bè ả non đoàn miên ai dụ xong qua sụp bóng. Bà rô bọc bì khổ đợt đấy thay chì rô bọc luôn. Hai xa liệt nông rôn phường. Kỳ nô anh bì khổ mây chá sụp bóng nô. Bàn xua bè ả non đoàn miên ai dụ giang lì thả mà nếu áo sao ả non. Hãy đã vậy bạn chỉ lúc xe liên xe bằng rộp bọc nhóm. Vậy anh nói này dây tọp thả áo vũ xó. Nhóm xâm qua thả chỉ rộp bọc nhóm. Bộ bị khổ krap tu sẽ đánh nốt châm phố bệnh đồng miền bệnh phía. Bởi ông trông trả thả mà nếu bị khổ tình lại. À bạch mình miền đọc bị khổ nẹ càng dốt đôi xâm qua thả chỉ rộp bọc luôn thế. Sa mai nụ anh bị khổ tình lại chẳng rộp cho chạp nông kỳ chỉ cốt bàn khơi rộng phía sạch dây hát. Hãy dục mọc chấm ăn chạy khỉa chẳng. Bị khổ tên nốt miên sẽ đầy sáng say. Tớp nằm khỉa krap tu sẽ đầy nốt chấm phố bệnh đồ miên bệnh phía. Bệnh ông trông trả thả mà nếu bị khổ tên lại. Cả chân rung phía sát xây hạ mần trở bạc lại. Sa mai nụ anh bị khổ tên lại chân rung cho ông phí phân cư chí cốt. Hãy bàn khơi rung phía sát khá thống. Khơi rung phía sát khá đầm bóng. Khơi rung phía sát khá rắc khánh. Khơi nhu rung phía sạch cài bầy. Hãy nằm khỉa dục mọc chùm ăn bò rịp hồ. Vì khổ tình lại nốt miên sĩ kỳ đầy xong xáy. Bởi ông trông trả thả mà nếu vì khổ tình lại.
vật phô chia rồi bỏ sát tê rì chán mình trở ở bạc lại. Sa mai nụ ai miên bị khổ mùi rùm ca kê công phung chạy bài đỏ sóng khá luôn nị dây thả lôc chô ao mùi châm nai tiết đâm bây bị khổ đợt tê. Thả đôi chân hai có căn vô bài đòi ất miên mũ bị khổ nụ miên dịch đầy sóng xài. Bà ông trông tra thả mùi nịu bị khổ nẹ mình trở ở bạc bà ra chết tế trở tại ở bạc bà chết tế dịa bà rốt đăng khuôn hai bộ bịa của họ bà nọc. Sa mai nụ anh miên bị khô mùi rùm ca kê công phung chạy khá tình yếp, ca kê công phung chạy nụm đỏ sóng, ca kê công phung chạy ông bơ đỏ sóng, ca kê công phung chạy khai tùm lọc đỏ sóng, bàn bồ thả, lột chôl ỏi mùi châm nay đâm bây bị khô ai tiệp hóng, thả đôi chân hơi có căn vô châm nay nụt đợi ạch miên mùi, bị khô nụ miên xì kê đầy sóng say bởi ông trông tra thả mùi nịu bị khô. Nhiệm mình trở ạ bạch bà chữ tê, trở tay ạ bạch bà chữ tê, bố đăng khuôn hai bố bịa của họ bà nọc. Sa mai nụ anh, miên bị khổ mùi rùm cho tờ căn tê, đè kê đàm bái, khăn ông vì lê sọc ạp bài. Miên thay ở chất hai bàn lùi yêu bài, bênh mùi bàn. Bị khổ nụ miên sẽ đầy sáng sáy, bởi ông trông tra tha mùi nịu bị khổ, nhiệm trở ạ bạch bà chữ khai. Sa mai nụ anh, miên bị khổ mùi rùm cho tờ căn tê, xâm rạp châm ăn sạch, lộn khăn ông vì lê sọc ọt bài. Hai miên thay ở chất lùi dược sạch đã quên mùi bát. Bị khổ nô miên sĩ kê đầy sòng sáy, bởi ông trông tra thả mà nếu bị khổ, nẹ trăng ạ bạc bà ra chực hai. Sa mai nụ anh, miên bị khổ mùi rùm cho tờ căn tê, thuê nôm khăn ông vì lê sọc ọt bài. Hai miên thay ở chất bàn lùi dược nôm đã quên mùi bát. Miên thay ở chất hai lùi dục nôm kriêm đã bên mùi bát. Miên thay ở chất hai bàn lùi dục nôm ăn xóm đã bên mùi bát. Vì khổ nô miên sĩ kê đầy sáng sáy bởi ông trông tra thả mà nếu bị khổ nẹ trăng ạ bạc bà ra chất hai. Sa mai nô ai miên bị khổ mùi rùm khơi bò rực khà khăn ông vì lê thang ngay. Hai thua nì mất tộc thả anh nâng lùi dục khăn ông vì lê dục. Vì khổ nô xâm qua rộ bò nô bàn hơi, lùi dục rộ bò nô bàn màu. Xâm qua rộ bò nô bàn hơi, lùi bàn rộ bò đợt tây mục vĩnh. Xâm qua rộ bò đợt tây tê, trò lọc lùi bàn rộ bò nô mục vĩnh. Xâm qua rộ bò đợt tây, lùi bàn rộ bò đợt tây màu. Vì khổ nô miên sĩ kê đầy sòng sáy, bà ông trông tra thả mà nê vì khổ, nẹ trăng ạ bạch bà ra chức hài. Sa mai nụ anh, miên bị khổ mùi rùm khơi bò rì khá khăn ông vì lê thang ngay hái, bàn thua nì mất tộc thả, anh nâng lùi dục khăn ông vì lê dục, bị khổ nô xâm qua rò bò nụ bàn hái, trả lập lùi bàn bò rì khá rò bò khuôn anh mộc vinh. Bị khổ nô miên sĩ kê đầy sáng sáy, bà ông trông tra tha mà nê bị khổ, nẹ mân trăng ạ bạch bà ra chức tê, trở tay ạ bạch tục gọt. Sa mai nụ anh, bị miên bị khổ mùi rùm khơi thang diêm nơi lưu tăng hay kết thả. Các anh dục thang diêm ông bị tín ích, mục chia nâng trang ạ bạch bà ra chật. Hai rùm cao dục thang diêm nốt, bòm tiền tăng tử phòng. Bị khổ nụ miên sĩ kê đầy sáng say, bà ông trông tra thả mà nếu bị khổ, nẹ trang ạ bạch bà ra chật hơi. Sa mai nụ anh, bị khổ mùi rùm miên thay ở chật hơi, lùi dục phu của bò sáng. Bị khổ nô miên sĩ kê đầy sáng say, bà ông trông tra thả mà nếu bị khổ, nẹ trăng ạ bạch bà ra chức hài. Sa mai nô anh, bị khổ mùi rùm miên thay ở chất hài, lùi dục chì vô đại biệt lực sai sự biến. Bị khổ nô miên sĩ kê đầy sáng say, bà ông trông tra thả mà nếu bị khổ, nẹ trăng ạ bạch bà ra chức hài. Sa mai nô anh, miên bị khổ mùi rùm lùi dục chì vô khăn ông vì hi hai kết thả. Các anh chinh ông bì vì hiên ý tử, anh nâng trăng ạ bạch bà ra chức mình khán. Hai phụng bàn chinh âm phí vi hiê lái. Vì khô tương lai, kra bằng cung tu, sĩ kê đầy nâu châm phô phê đầm miên bà phía. Phê ông trông tra thả mà nếu vì khô, mô khẹp bò rõ nô, cọp bây chinh tờ kê đầy. Mên cọp bây chinh tờ kê đầy, cung tờ trăng ạ bạch bà ra chức đài. Sa mai nô anh, miên vì khô bì rụp chia xâm lành nâng khỉ. Vì khô mùi rụp chô tờ căn sọc đầm bệnh bà nạp bát. Ai vì khô tì phí, ca kê, chạy khá tên ý hà đào xoắn. Có căn vô châm nay rộp bó bị khổ chia xâm lạnh. Hơi bó rịp hộp đòi xì kê đầy snap snap nâng khỉa. Bị khổ xâm lạnh nô, đăng hơi chọt bà căn bị khổ nô thả. Lúc mình men chìa xa mà nạ tê. Bị khổ nô miên xì kê đầy xong xáy. Bà đại ông trông tra thả mà nếu bị khổ. Nẹ miên chất cực đôi mà đấy.
ភិក្ខុនោះក្រាបទូលថាបើពិតព្រះអង្គបើពិតព្រះដ៏មានព្រះភិក្ខុខ្ញុំព្រះអង្គកាន់យកដោយសេចក្តីស្និទ្ធស្នាលនឹងគ្នាព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់ថាមនាលភិក្ខុបើកាន់យកដោយសេចក្តីស្និទ្ធស្នាលដូច្នោះអ្នកមិនត្រូវអាបត្តិឡើយសម័យនោះឯងភិក្ខុច្រើនរូបធ្វើនៅជ័យវរកម្មកាលគេចែកខាទិនិយាហាដល់សង្ឃខាទិនិយាហាជាចំណែករបស់ភិក្ខុទាំងអស់នោះ គេក៏បាននាំយកទៅទុកដាក់មួយកន្លែងហើយមានភិក្ខុមួយរូបសំកល់ចំណែករបស់ភិក្ខុឯទៀតថាជារបស់ខ្លួនហើយឆានអស់ទៅភិក្ខុម្ចាស់របស់ដឹងហើយចាត់ប្រកាន់ភិក្ខុនោះថាលោកមិនមែនជាសាមណេរទេភិក្ខុនោះមានសេចក្តីសង្ស័យព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់ថាមនាលភិក្ខុអាបត្តិមិនមានដល់ភិក្ខុសំកល់ថាជារបស់ខ្លួនសម័យនោះឯងភិក្ខុច្រើនរូបធ្វើនៅជ័យវរកម្ម ការដែលគេចែកខាទិនិយាហាដល់សង្ឃភិក្ខុយកបាទភិក្ខុឯទៀតមកទទួលយកចំណែករបស់ភិក្ខុឯទៀតហើយយកទៅទុកភិក្ខុម្ចាស់បាទសម្គាល់ថាជារបស់ខ្លួនហើយឆានអស់ទៅភិក្ខុនោះដឹងហើយចោទប្រកាន់ភិក្ខុម្ចាស់បាទនោះថាលោកមិនមែនជាសាមណេរទេភិក្ខុមានភិក្ខុនោះមានសេចក្តីសង្ស័យព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់ថាមនាលភិក្ខុអាបត្តិមិនមានដល់ភិក្ខុ ដែលសម្គាល់ថាជារបស់ខ្លួនសម័យនោះឯងពួកចោលជួលលួចស្វាយបែរផ្លែស្វាយបានហើយបែរផ្លែស្វាយបានហើយវិជាសំពេស្ពេកដើរទៅពួកមនុស្សជាម្ចាស់ស្វាយនាំគ្នាដេញតាមចោលអំបានោះពួកចោលឃើញម្ចាស់ស្វាយទាំងឡាយដេញតាមក៏ទម្លាក់សំពេស្វាយរត់ចោលទៅភិក្ខុទាំងឡាយសម្គាល់សំពេស្វាយនោះថាជារបស់បាំងស្គាល់ហើយទោះឆានទៅ ពូម្ចាស់ស្វាយចត់ប្រកាន់ភិក្ខុអម្បានោះថាលោកម្ចាស់មិនមែនជាសាមណេរទេភិក្ខុទាំងនោះមានសេចក្តីសង្ស័យទើបនាំគ្នាក្រាបទូលសេចក្តីនោះចំពោះព្រះដ៏មានព្រះភិក្ខុព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់ថាមនាលភិក្ខុទាំងឡាយអ្នកទាំងឡាយមានចិត្តគិតដូចម្តេចភិក្ខុទាំងឡាយនោះក្រាបបង្គំទូលថាបើពិតព្រះដ៏មានព្រះភិក្ខុខ្ញុំព្រះអង្គទាំងឡាយសម្គាល់ថាជារបស់បាំងសកលព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់ថាមនាលភិក្ខុទាំងឡាយ អាបត្តិមិនមានដល់ភិក្ខុដែលសម្គាល់ថាជារបស់បាំងសកលឡើយសម័យនោះឯងពួកចោលលួចព្រីងពួកចោលលួចខ្នល់សម្លពួកចោលលួចខ្នល់ណាំងពួកចោលលួចខ្នល់ទុំពួកចោលលួចអំពើពួកចោលលួចផ្លែទំលាប់នាំគ្នាលួចបែកផ្លែទំលាប់ទាំងឡាយបានឃើញបានហើយវិជាសំពេស្ពេកដើរទៅពួកម្ចាស់ទំលាប់ដេញតាមពួកចោលអម្បានោះចោលទាំងឡាយឃើញ ចោលទាំងឡាយឃើញម្ចាស់ពួកចោលទាំងឡាយឃើញពួកម្ចាស់ទំលាប់ហើយទម្លាក់សំពេរត់ចោលទៅភិក្ខុទាំងឡាយឃើញសម្គាល់នៅសំពេរនោះថាជារបស់បាំងសកលហើយនាំគ្នាទោះឆានទៅពួកជឿនជាម្ចាស់នាំគ្នាចាត់ប្រកាន់ភិក្ខុអម្បានោះថាលោកម្ចាស់ទាំងឡាយមិនមែនជាសាមណេរទេភិក្ខុទាំងអម្បានោះមានសេចក្តីសង្ស័យព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់ថាមនាលភិក្ខុទាំងឡាយ អាបត្តិមិនមានដល់ភិក្ខុដែលសម្គាល់ថាជារបស់បាំងសកលសម័យនោះឯងពួកចោលលួចស្វាយបែរផ្លែស្វាយបានហើយវិជាសំពេស្ពេកដើរទៅពួកម្ចាស់ស្វាយដេញតាមចោលទាំងអម្បានោះចោលទាំងឡាយឃើញពួកម្ចាស់ស្វាយហើយទម្លាក់សំពេស្វាយរត់ទៅភិក្ខុទាំងឡាយមានភ័យចិត្តគិតថាក្រែងម្ចាស់ស្វាយគេឃើញមុនទើបនាំគ្នាឆានអស់ទៅ ពួកម្ចាស់ស្វាយនាំគ្នាចាត់ប្រកាន់ពូភិក្ខុអម្បានោះថាលោកទាំងឡាយមិនមែនជាសាមណេរទេភិក្ខុទាំងនោះមានសេចក្តីសង្ស័យព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់ថាមនាលភិក្ខុទាំងឡាយអ្នកទាំងឡាយត្រូវអាបត្តិបរាជិកហើយសម័យនោះឯងពូចោលលួចព្រីងពូចោលលួចខ្នល់សម្លពូចោលលួចផ្លែខ្នល់ណាំងពូចោលលួចផ្លែខ្នល់ទុំពូចោលលួចអំពើពូចោលលួចផ្លែទំលាប់ ដូចបែកផ្លែទំលាប់ទាំងឡាយបានហើយវិជាសំពេស្ពេកដើរទៅម្ចាស់ទំលាប់ទាំងឡាយដេញតាមពួកចោលអម្បានោះចោលទាំងឡាយឃើញម្ចាស់ទំលាប់ហើយទម្លាក់សំពេចោលហើយរត់ទៅភិក្ខុទាំងឡាយមានភ័យចិត្តគិតថាក្រែងម្ចាស់ទំលាប់ទាំងឡាយគេមកឃើញមុនទើបនាំគ្នាឆានអស់ទៅម្ចាស់ទំលាប់ទាំងឡាយនាំគ្នាចាត់ប្រកាន់ភិក្ខុអម្បានោះថាលោកទាំងឡាយមិនមែនជាសាមណេរទេ ភិក្ខុអម្បានោះមានសេចក្តីសង្ស័យព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់ថាមនាលភិក្ខុទាំងឡាយអ្នកទាំងឡាយត្រូវអាបត្តិបរាជិកហើយ
សម័យនោះឯងភិក្ខុមួយរូបមានធិយចិត្តលួចមានធិយចិត្តលួចយកស្វាយរបស់សង្ឃលួចយកព្រីងរបស់សង្ឃលួចយកផ្លែខ្នុរសម្លរបស់សង្ឃលួចយកផ្លែខ្នុរនាងរបស់សង្ឃលួចយកអំពៅរបស់សង្ឃមានធិយចិត្តហើយលួចយកផ្លែទុំឡប់របស់សង្ឃ ភិក្ខុនោះមានសេចក្តីសង្ស័យព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់ថាមនេភិក្ខុអ្នកត្រូវអបត្តិបរាជិកហើយសម័យនោះឯងមានភិក្ខុមួយរូបទៅកាន់សួនផ្កាហើយមានធិយចិត្តលួចយកផ្កាមានតម្លៃ5មាសកៈដែលម្ចាស់គេបានបេះទុកភិក្ខុនោះមានសេចក្តីសង្ស័យព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់ថាមនេភិក្ខុអ្នកត្រូវអបត្តិបរាជិកហើយសម័យនោះឯងមានភិក្ខុមួយរូបទៅកាន់សួនផ្កា ហើយមានធិយចិត្តលួចបេះផ្កាមានតម្លៃ5មាសកៈភិក្ខុនោះមានសេចក្តីសង្ស័យព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់ថាមនេភិក្ខុអ្នកត្រូវអបត្តិបរាជិកហើយសម័យនោះឯងមានភិក្ខុមួយរូបទៅកាន់ស្រុកតូចមួយហើយបាននិយាយនឹងភិក្ខុមួយរូបថាអវសោលោកផ្ដាំខ្ញុំហើយខ្ញុំនឹងទៅប្រាប់ត្រកូលជាឧបត្ថារបស់លោកភិក្ខុនោះទៅហើយបានឲ្យត្រកូលនោះយកសំពត់សាដកមួយមក ហើយប្រើប្រាស់ដោយខ្លួនឯងភិក្ខុអ្នកចិត្តដិតនឹងត្រកូលដឹងហើយចត់ប្រកាន់ភិក្ខុនោះថាលោកមិនមែនជាសាមណៈទេភិក្ខុនោះមានសេចក្តីសង្ស័យព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់ថាមនេភិក្ខុអ្នកមិនត្រូវអបត្តិបរាជិកទេមនេភិក្ខុទាំងឡាយតែភិក្ខុកុំកបីពោលថាអ្នកផ្ដាំខ្ញុំហើយខ្ញុំនឹងប្រាប់ដូច្នេះតែភិក្ខុណាពោលភិក្ខុនោះត្រូវអបត្តិទុកគាត់ សម័យនោះឯងមានភិក្ខុមួយរូបទៅកាន់ស្រុកតូចមួយភិក្ខុឯទៀតបាននិយាយពាក្យនេះនឹងភិក្ខុនោះថាអវសោខ្ញុំផ្ដាំហើយលោកប្រាប់ត្រកូលឧបត្ថារបស់ខ្ញុំចោះភិក្ខុនោះទៅហើយឲ្យត្រកូលឧបត្ថានោះយកសម្ពត់សាដកមួយគូមកហើយប្រើប្រាស់សម្ពត់សាដកមួយគូដោយខ្លួនឯងរួចឲ្យសម្ពត់សាដកមួយដល់ភិក្ខុអ្នកចិត្តដិតនឹងត្រកូលនោះ ភិក្ខុនោះដឹងហើយចត់ប្រកាន់ភិក្ខុនោះថាលោកមិនមែនជាសាមណៈទេភិក្ខុនោះមានសេចក្តីសង្ស័យព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់ថាមនេភិក្ខុអ្នកមិនត្រូវអបត្តិបរាជិកទេតែភិក្ខុកុំកបីពោលថាលោកផ្ដាំខ្ញុំហើយប្រាប់ចុះដូច្នេះតែភិក្ខុណាពោលភិក្ខុនោះត្រូវអបត្តិទុកគាត់សម័យនោះឯងមានភិក្ខុមួយរូបទៅកាន់ស្រុកតូចមួយហើយបាននិយាយពាក្យនេះនឹងភិក្ខុឯទៀតថាអវសោ លោកផ្ដាំនឹងខ្ញុំហើយខ្ញុំនឹងប្រាប់ត្រកូលឧបត្ថារបស់លោកឯភិក្ខុនោះក៏បាននិយាយយ៉ាងនេះថាខ្ញុំបានផ្ដាំនឹងលោកហើយលោកប្រាប់ចុះភិក្ខុនោះទៅហើយឲ្យត្រកូលឧបត្ថានោះយកសាពេមួយអលហកៈស្ករអំពើមួយគុលៈអង្ករមួយតោណៈមកហើយបរិភោគដោយខ្លួនឯងភិក្ខុអ្នកចិត្តដិតនឹងត្រកូលនោះដឹងហើយចត់ប្រកាន់ភិក្ខុនោះថា លោកមិនមែនជាសាមណៈទេភិក្ខុនោះមានសេចក្តីសង្ស័យព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់ថាមនេភិក្ខុអ្នកមិនត្រូវអបត្តិបរាជិកទេមនេភិក្ខុទាំងឡាយតែភិក្ខុកុំកបីពោលថាលោកផ្ដាំនឹងខ្ញុំហើយខ្ញុំនឹងប្រាប់ដូច្នេះម្យ៉ាងទៀតកុំកបីពោលថាខ្ញុំផ្ដាំនឹងលោកហើយលោកប្រាប់ចុះតែភិក្ខុណាពោលភិក្ខុនោះត្រូវអបត្តិទុកគាត់ សម័យនោះឯងពួកភិក្ខុនាំយកកែវមណីមានតម្លៃច្រើនហើយដើរទៅកាន់ផ្លូវឆ្ងាយជាមួយនឹងភិក្ខុឯទៀតលំដាប់នោះបរោះនោះឃើញទីគយហើយដាក់កែវមណីក្នុងថងយាមរបស់ភិក្ខុនោះនោះឥតដឹងឡើយលុះកន្លងផុតទីគយហើយក៏យកកែវមណីពីថងយាមមកវិញភិក្ខុនោះមានសេចក្តីសង្ស័យព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់ថាមនេភិក្ខុអ្នកគិតដូចម្តេច ភិក្ខុនោះទូថាបបិទ្ធព្រះដ៏មានព្រះភិក្ខុខ្ញុំព្រះអង្គមិនបានដឹងសោះឡើយព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់ថាមនេភិក្ខុអបត្តិមិនមានដល់ភិក្ខុអ្នកមិនដឹងសម័យនោះឯងបរោះម្នាក់កាន់យកកែវមណីមានតម្លៃច្រើនដើរទៅកាន់ផ្លូវឆ្ងាយជាមួយនឹងភិក្ខុឯទៀតលំដាប់នោះបរោះនោះឃើញទីគយហើយក៏ធ្វើអាការៈហាក់ដូចជាឈឺហើយបានប្រគល់បង្វេចកែវមណីរបស់ខ្លួនដល់ភិក្ខុនោះ គ្រានោះឯងបរោះនោះដើររំលងហួសពីគយទៅហើយបាននិយាយពាក្យនេះនឹងភិក្ខុនោះថាបបិទ្ធលោកម្ចាស់ចូលលោកយកពង្វិចរបស់ខ្ញុំមកខ្ញុំមិនឈឺទេភិក្ខុនោះសួរថាអវសោចុះហេតុអ្វីបានជាអ្នកធ្វើអាការៈយ៉ាងនេះទើបបរោះនោះប្រាប់សេចក្តីនោះដល់ភិក្ខុនោះ
ភិក្ខុនោះមានសេចក្តីសង្ស័យព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់ថាមនីភិក្ខុអ្នកគិតដូចម្តេចភិក្ខុនោះទូលថាបបិត្រព្រះដ៏មានព្រះភិក្ខុខ្ញុំព្រះអង្គមិនដឹងសោះឡើយព្រះដ៏មានព្រះភិក្ខុទ្រង់ត្រាស់ថាមនីភិក្ខុអបាទមិនមានដល់ភិក្ខុអ្នកមិនដឹងសម័យនោះឯងមានភិក្ខុមួយរូបដើរទៅកាន់ផ្លូវឆ្ងាយជាមួយនឹងឈ្មោះរទេះបរោះម្នាក់ក៏លួងលោមភិក្ខុនោះដោយអមេរ លោកឃើញទីកយហើយបានឲ្យកែវមណីមានតម្លៃច្រើនដល់ភិក្ខុនោះដោយពាក្យថាបបិត្រលោកដ៏ចម្រើនសូមលោកម្ចាស់យកកែវមណីនេះឲ្យរំលងទីកយទៅផងភិក្ខុនោះយកកែវមណីនោះរំលងទីកយទៅក្នុងការនោះឯងភិក្ខុនោះមានសេចក្តីសង្ស័យព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់ថាមនីភិក្ខុអ្នកត្រូវអបាយបរាជិកហើយ សម័យនោះឯងមានភិក្ខុមួយរូបដោះលែងជ្រូកចាប់អន្ទាក់ដោយសេចក្តីករុណាភិក្ខុនោះមានសេចក្តីសង្ស័យព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់ថាមនីភិក្ខុអ្នកគិតដូចម្តេចភិក្ខុនោះក្រាបទូលថាបបិត្រព្រះដ៏មានព្រះភិក្ខខ្ញុំព្រះអង្គមានសេចក្តីប្រាថ្នាដោយសេចក្តីករុណាហើយដោះលែងទៅព្រះដ៏មានព្រះភិក្ខទ្រង់ត្រាស់ថាមនីភិក្ខុអបាទមិនមានដល់ភិក្ខុអ្នកមានសេចក្តីប្រាថ្នាដោយសេចក្តីករុណាទេ សម័យនោះឯងមានភិក្ខុមួយរូបឃើញជ្រុកចាប់អន្ទាក់ក៏មានភ័យចិត្តគិតថាក្រែងពួកម្ចាស់គេឃើញមុនហើយដោះលែងជ្រុកនោះទៅភិក្ខុនោះមានសេចក្តីសង្ស័យព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់ថាមនីភិក្ខុអ្នកត្រូវអបាទបរាជិកហើយសម័យនោះឯងមានភិក្ខុមួយរូបដោះលែងសត្វមរឹកចាប់អន្ទាក់ដោយសេចក្តីករុណាភិក្ខុឃើញមរឹកចាប់អន្ទាក់មានភ័យចិត្តគិតថាក្រែងពួកម្ចាស់គេឃើញមុន ហើយដោះលែងមរឹកនោះទៅភិក្ខុនោះលែងត្រីទាំងឡាយដោយចាប់លបដោយសេចក្តីករុណាភិក្ខុឃើញត្រីទាំងឡាយចាប់លបមានភ័យចិត្តថាក្រែងពួកម្ចាស់គេឃើញមុនហើយដោះលែងត្រីនោះទៅភិក្ខុនោះមានសេចក្តីសង្ស័យព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់ថាមនីភិក្ខុអ្នកត្រូវអបាទបរាជិកហើយសម័យនោះឯងមានភិក្ខុមួយរូបឃើញត្រាប់នៅក្នុងយានហើយគិតថាបើអញយកជាទីនេះមកជានឹងត្រូវអបាទបរាជិក ទើបឈូសប្រមៀលឲ្យធ្លាក់ចុះហើយក៏កាន់យកទៅភិក្ខុនោះមានសេចក្តីសង្ស័យព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់ថាមនីភិក្ខុអ្នកឯងត្រូវអបាទបរាជិកហើយសម័យនោះឯងមានភិក្ខុមួយរូបបានរើសយកដុំសាច់ដែលសត្វរអាបពំយកទៅដោយគិតថាអញនឹងប្រគល់ឲ្យពួកម្ចាស់សាច់ពួកម្ចាស់សាច់នាំគ្នាចាត់ប្រកាន់ភិក្ខុនោះថាលោកមិនមែនជាសាមណៈទេ ភិក្ខុនោះមានសេចក្តីសង្ស័យព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់ថាមនីភិក្ខុអបាទមិនមានដល់ភិក្ខុដែលមិនមានភ័យចិត្តសម័យនោះឯងមានភិក្ខុមួយរូបឃើញដុំសាច់ដែលសត្វរអាបពំយកទៅមានភ័យចិត្តគិតថាក្រែងពួកម្ចាស់គេឃើញមុនហើយក៏កាន់យកដុំសាច់នោះទៅពួកម្ចាស់សាច់នាំគ្នាចាត់ប្រកាន់ភិក្ខុនោះថាលោកមិនមែនជាសាមណៈទេភិក្ខុនោះមានសេចក្តីសង្ស័យព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់ថាមនីភិក្ខុ អ្នកមន្ត្រូវអាបត្តិបរាជិកឡើយសម័យនោះឯងមនុស្សទាំងឡាយចងក្បួនហើយបណ្ដែតតាមស្ទឹងអាចារវតីកាលចំណងក្បួនដាច់ឈើទាំងឡាយក៏អណ្ដែតខ្ចាត់ខ្ចាយទៅភិក្ខុទាំងឡាយសម្គាល់ថាជារបស់បាំងសកលហើយនាំគ្នាស្រង់យកឡើងពួកម្ចាស់ក្បួននាំគ្នាចាត់ប្រកាន់ភិក្ខុអម្បានោះថាលោកទាំងឡាយមិនមែនជាសាមណៈទេ ភិក្ខុអម្បានោះមានសេចក្តីសង្ស័យព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់ថាមនីភិក្ខុទាំងឡាយអាបត្តិមិនមានដល់ភិក្ខុដែលសម្គាល់ថាជារបស់បាំងសកលសម័យនោះឯងមនុស្សទាំងឡាយចងក្បួនហើយអណ្ដែតតាមស្ទឹងអាចារវតីកាលចំណងក្បួនដាច់ឈើទាំងឡាយក៏អណ្ដែតខ្ចាត់ខ្ចាយទៅភិក្ខុទាំងឡាយមានភ័យចិត្តគិតថាក្រែងម្ចាស់ឈើគេឃើញមុនហើយស្រង់យកឡើង ពួកម្ចាស់ឈើនាំគ្នាចាត់ប្រកាន់ភិក្ខុអម្បានោះថាលោកទាំងឡាយមិនមែនជាសាមណៈទេភិក្ខុទាំងអម្បានោះមានសេចក្តីសង្ស័យព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់ថាមនីភិក្ខុទាំងឡាយអ្នកទាំងឡាយត្រូវអបាទបរាជិកហើយសម័យនោះឯងមានបរោះកងវាលគោម្នាក់ពាក់សំពត់សាដកនិងដើមឈើហើយក៏ដើរទៅបន្ទោបង់អុចារៈភិក្ខុមួយរូបសម្គាល់ថាជារបស់បាំងសកលហើយក៏កាន់យកទៅ ក្រែងនោះបរោះកងវាលគោនោះចាត់ប្រកាន់ភិក្ខុនោះថាលោកមិនមែនជាសាមណៈទេភិក្ខុនោះមានសេចក្តីសង្ស័យព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់ថាមនីភិក្ខុអបាទមិនមានដល់ភិក្ខុដែលសម្គាល់ថាជារបស់បាំងសកលសម័យនោះឯងមានភិក្ខុមួយរូបកំពុងឆ្លងស្ទឹង
xâm phút xa đọ có rộ bốt ông bị đầy chương trở lộ tình lái hay tự chọc nâng chương bị khổ. Bị khổ nô bàn căn dục xâm phút xa đọ nô đòi kết thả anh nâng ỏi đo mấy cha tình lái bụ mấy cha xâm phút xa đọ có nông khí cho bà căn bị khổ nô thả lúc mần men chỉ xa mà nạ thế. Bị khổ nô miên sĩ đầy xong xáy bởi ông trông tra tha mần yên bị khổ ạ bắt mần miên đọt bị khổ đài mần miên thay ở chất tế. Sau mấy nụ anh, miên bị khổ mây rụp, tâm phung cho lòng sửng, xâm phút xa đọa rộp bốt ông bị đầy nơi chương trở lộ tình lái, hay rộp sát tư chọp nâng chương bị khổ. Bị khổ nụ miên thay ở chất kết thả, cả anh phụ mấy cha xâm phút xa đọa khởi muốn, hay có căn dục tử. Mấy cha xâm phút xa đọa tình lái, nằm khi chọp bởi căn bị khổ nụ thả, lúc mình men chỉ xa mà nạ tê. Bị khổ nụ miên sẽ kết đầy xong xáy, bởi ông trông tra thả mình yêu bị khổ. Nè trở lại bắt para chức hài. Sau mai nụ ánh, bị khổ mùi rốt bàn khơn chân năng đã sắp bệ, hay bàn chân bần tịch mà đo mần tịch mà đo. Bị khổ nụ miên sĩ kể đây xong xáy, bởi ông trông tra tha mần yêu bị khổ. Nè mần trở lại bắt para chức tế, trở tay à bắt tục quạt. Cả nông bị khổ tên lai chân rốt bàn nì dây bộ bùl khní thà. Dương tên lai nâng tư lùi trọt hay nông khní tử. Bị khổ mùi rốt lùi trọt bàn máu. Bị khổ tình lai nô bàn đi dây khní dàng lý thả. Bụi dương mình trở lại bắt bà rai chức tế. Lột nà lùi bàn máu. Lột nô trở lại bắt bà rai chức. Bị khổ tình lai nôm khní krap tu sẽ đầy nô châm phụ bệ đồ miên bệ phía. Bệ ông trông trả thả mình yêu bị khổ tình lai. Nè tình lai trở lại bắt bà rai chức hai. Cả nô bị khổ tình lai chân rút bọc bùi khní lùi trọt bàn mọc hai cơ chạy khní. Cả đại vị khổ ẩm bà nó còn phụng chạy khní, vị khổ mùi rụp, bàn chùm này mình tính pra mê sạc cả. Vị khổ tình nô bàn này dễ dàng này thả, dương tình lai mình trả gạ bạc bà rai chạy tế. Tớp nông khní krap tù sẽ kể đây nô chùm phù bệ đồ miên bệ phía. Bệ ông trông trả thả môn yên vị khổ tình lai, nẹ tình lai trả gạ bạc bà rai chạy hai. Sa mai nô vị khổ mùi rụp, ca krong xa vật thay cả tù rụp hợp bạc bái vị khổ nô. Miền thay ở chất hơi, lùi dụ ông có rộng bò nhạc xa bà mạng mùi cắt đạp. Vì khổ nô miền sẽ kể đây xong xáy, bà ông trông tra thai mà nè vì khổ, nhạc trở lại bắt bà ra chất hơi. Sa mai nô vì khổ mùi rút ca krong xa vật thay cả tu rút phật ọt bài miền thay ở chất, hơi lùi dụ xân đại bài rộng bò nhạc xa mùi cắt đạp. Xân đại ở đây chứng nghe mùi cắt đạp, lưng ngô mùi cắt đạp, vì khổ nô miền sẽ kể đây xong xáy. Bởi ông trông tra tha mà nếp bị khổ, nẹ tra gạ bắt bà rai chật hài. Sẽ mai nô bụi cho xâm lạp bê cố, si sạch hài có tục đạ sạch đó xe xo khănông bà rai ơn thề văn tiếp krong xa vật thầy. Hài nằm khí tử, bị khổ tên lai xâm co thả chia rộ bò băng sự cố, hài nằm khí căn dục sạch nô bò rì phô tử. Bụi cho nằm khí chọt bà rai căn bị khổ âm bà nô, thả. Lục tên lai mình men chứa xa mà nạ tê. Bị khổ ẩm bà nô, miền sĩ kỳ đầy xong xáy. Bởi ông trông tra thả, mình yêu bị khổ tình lái. Á bắt mình miền đó bị khổ đã xâm qua thả chia rộ bỏ băng sụt cầu. Sau mai nô, bụi cho xâm lạp chi rụp xì sách. Hay tục đã sách đó xe xo, khăn ông bày ơn thề văn tiếp trong xa vật thấy, hay nằm khí tử. Bị khổ tình lái xâm qua thả chia rộ bỏ băng sụt cầu. Hay nằm khí căn dô chi vô nô một chánh. Bụi cho nằm khí chọt bà căn bị khô ẩm bà nụ thả. Lột tên lai mình men chỉ xa mà nạ tê. Bị khô tên ẩm bà nụ miên sĩ kỳ đầy xong xáy. Bởi ông trông tra thả mình yêu bị khô tên lai. Á bắt mình miên đó bị khô đai xâm qua thái chia rộ bọc băng sụt cầu. Cả nó bị khô mì rụp tới căn xe rai xe máu. Châm ca xe máu. Miên thay ở chất hai bàn lùi dục xe máu đầy cây chê ổ tục. Miên đầm lai bà miên sĩ cá. Bị khổ nô miên sĩ kỳ đầy xong xáy, bởi ông trông tra tha mà nếp bị khổ, nẹ trở lại bắt bà rai chật hài. Sẽ mai nô bị khổ mùi rụp, tờ căn xe rai xe máu, miên thay ở chật hài lùi chi rốt dục xe máu, kê miên đầm lại pra miên sạc cá. Bị khổ nô miên sĩ kỳ đầy xong xáy, bởi ông trông tra tha mà nếp bị khổ, nẹ trở lại bắt bà rai chật hài. Sẽ mai nô bị khổ tên lai chi ạ quân tục cá, bị khổ nẹ mộc thầm ấy. Nhân khí nâng khí ở chai khai xoay rồi bỏ xong hay bỏ rì phốp tử. Bị khô mà cha áo vã tình lai nông khí chọt bà căn bị khô chi ạ con tục cả âm bà nụ thả. Lột tình lai, mình men chế xa mà nạ tê. Bị khô ạ con tục cả âm bà nụ miên sĩ kỳ đầy xong xáy.
ព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់ថាមនាលភិក្ខុទាំងឡាយអ្នកគិតដូចម្តេចភិក្ខុអបបាននោះក្រាបទូលថាបបិទ្ធព្រះដ៏មានព្រះភិក្ខុខ្ញុំព្រះអង្គទាំងឡាយមានចិត្តប្រាថ្នាដើម្បីនឹងបរិភោគព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់ថាមនាលភិក្ខុទាំងឡាយអបបាទមិនមានដល់ភិក្ខុដែលប្រាថ្នាដើម្បីបរិភោគទេភិក្ខុទាំងឡាយជាអគុណតកៈញ៉ាងគ្នានឹងគ្នាឲ្យចែកផ្លែព្រីងរបស់សង្ឃផ្លែខ្នុរសម្លរបស់សង្ឃ ផ្លែខ្នុរនិងរបស់សង្ឃផ្លែថ្នុំរបស់សង្ឃផ្លែទុំលាប់របស់សង្ឃហើយនាំគ្នាបរិភោគទៅពួកភិក្ខុដែលជាម្ចាស់អាវាសនាំគ្នាចាត់ប្រកាន់ភិក្ខុអគន្តកៈអម្បានោះថាលោកទាំងឡាយមិនមែនជាសាមណៈទេភិក្ខុអគន្តកៈអម្បានោះមានសេចក្តីសង្ស័យព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់ថាមនាភិក្ខុទាំងឡាយ អបាទមិនមានដល់ភិក្ខុដែលប្រាថ្នាដើម្បីបរិភោគទេសម័យនោះពួកមនុស្សអ្នករសាស្វាយនាំគ្នាប្រគេនផ្លែស្វាយដល់ភិក្ខុទាំងឡាយភិក្ខុទាំងឡាយសង្ស័យមិនហ៊ានទទួលដោយគិតថាភិក្ខុអម្បានេះជាអិសរៈត្រឹមតែរសាថែទាំប៉ុណ្ណោះភិក្ខុអម្បានេះមិនមែនជាអិសរៈដើម្បីនឹងឲ្យបានទេទើបនាំគ្នាក្រាបទូលសេចក្តីនោះចំពោះព្រះដ៏មានព្រះភិក្ខុព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់ថាមនាលភិក្ខុទាំងឡាយ បើទៀនដែលបុគ្គលអ្នករសាគេឲ្យហើយភិក្ខុអ្នកទទួលមិនត្រូវអាបត្តិឡើយសម័យនោះឯងមនុស្សអ្នករសាព្រីងទាំងឡាយអ្នករសាខ្នុរសម្លទាំងឡាយអ្នករសាខ្នុរនាងទាំងឡាយអ្នករសាផ្លែថ្នុតទុំទាំងឡាយអ្នករសាអំពៅទាំងឡាយអ្នករសាផ្លែទុំលាប់ទាំងឡាយបានប្រគេនផ្លែទុំលាប់ទាំងឡាយដល់ភិក្ខុទាំងឡាយភិក្ខុទាំងឡាយសង្ស័យមិនហ៊ានទទួលដោយគិតថា ភិក្ខុអម្បានេះជាអិសរៈត្រឹមតែរសាប៉ុណ្ណោះមនុស្សទាំងអម្បានេះមិនមែនជាអិសរៈដើម្បីនឹងឲ្យទេទើបនាំគ្នាក្រាបទូលសេចក្តីនោះចំពោះព្រះដ៏មានព្រះភិក្ខុព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់ថាមនាលភិក្ខុទាំងឡាយព្រោះទៀនដែលអ្នកថែរសាឲ្យនោះទេសម័យនោះភិក្ខុមួយរូបខ្ចីឈើរបស់សង្ឃយកទៅឧបត្ថម្ភជួសជុលជញ្ជាំងវិហាររបស់ខ្លួនភិក្ខុទាំងឡាយនាំគ្នាចោតប្រកាន់ភិក្ខុនោះថាលោកមិនមែនជាសាមណៈទេ ភិក្ខុនោះមានសេចក្តីសង្ស័យទើបក្រាបទូលសេចក្តីនោះចំពោះព្រះដ៏មានព្រះភិក្ខុព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់សួរថាមនាលភិក្ខុអ្នកគិតដូចម្តេចភិក្ខុនោះក្រាបទូលថាបបិទ្ធព្រះដ៏មានព្រះភិក្ខុខ្ញុំព្រះអង្គតាំងចិត្តថាជារបស់ខ្ចីព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់ថាមនាលភិក្ខុបើកាន់យកជារបស់ខ្ចីដូច្នោះអ្នកមិនមានអាបត្តិឡើយសម័យនោះភិក្ខុមួយរូបមានភ័យចិត្តហើយបានលួចយកទឹករបស់សង្ឃ មានភ័យចិត្តហើយលួចយកដីរបស់សង្ឃហើយបានលួចយកស្មៅយ៉ាផ្លងរបស់សង្ឃភិក្ខុនោះមានសេចក្តីសង្ស័យព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់ថាមនាលភិក្ខុអ្នកត្រូវអបត្តិបរាជិតហើយសម័យនោះឯងភិក្ខុមួយរូបមានភ័យចិត្តហើយលួចទ្រព្យស្មៅយ៉ាផ្លងរបស់សង្ឃភិក្ខុនោះមានសេចក្តីសង្ស័យព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់ថាមនាលភិក្ខុអ្នកមិនត្រូវអបត្តិបរាជិតទេត្រូវតែអបត្តិទុគត សម័យនោះភិក្ខុមួយរូបមានភ័យចិត្តហើយលួចយកក្រែរបស់សង្ឃសេចក្តីសង្ស័យមានដល់ភិក្ខុនោះព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់ថាមនាលភិក្ខុអ្នកត្រូវអបត្តិបរាជិតហើយសម័យនោះឯងភិក្ខុមួយរូបមានភ័យចិត្តហើយលួចយកតាំងរបស់សង្ឃពូករបស់សង្ឃខ្នើយរបស់សង្ឃសន្ទះទ្វាររបស់សង្ឃសន្ទះបង្អួចរបស់សង្ឃឈើបង្កងរបស់សង្ឃសេចក្តីសង្ស័យមានដល់ភិក្ខុនោះ ព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់ថាមនាលភិក្ខុអ្នកត្រូវអបត្តិបរាជិតហើយសម័យនោះភិក្ខុទាំងឡាយយកសេនាសនៈរបស់ឧបាសកម្នាក់ដែលគេទុកដាក់ជារបស់សម្រាប់ប្រើប្រាស់ក្នុងវត្តទៅប្រើប្រាស់ក្នុងទីដទៃគ្រានោះឧបាសកនោះពោលទោសតែដៀលបន្តបង្អត់ថាលោកដ៏ចម្រើនទាំងឡាយមិនសមនឹងមកយករបស់គេសម្រាប់ទុកប្រើប្រាស់ក្នុងទីដទៃទៅប្រើប្រាស់ក្នុងទីដទៃវិញ ភិក្ខុទាំងឡាយក្រាបទូលសេចក្តីនោះចំពោះព្រះដ៏មានព្រះភិក្ខុព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់ថាមនាលភិក្ខុទាំងឡាយគ្រឿងប្រើប្រាស់របស់គេក្នុងទីដទៃភិក្ខុមិនកប់បីភិក្ខុមិនកប់បីយកទៅប្រើប្រាស់ក្នុងទីដទៃទេភិក្ខុណាយកទៅប្រើប្រាស់ភិក្ខុនោះត្រូវអាបត្តិទុគត សម័យនោះភិក្ខុទាំងឡាយប្រុងនឹងនាំយកសេនាសនៈសម្រាប់អង្គុយក្នុងរោងឧបោសថតែមានសេចក្តីសង្ស័យមិនហ៊ាននាំយកទៅហើយក៏អង្គុយផ្ទាល់លើផែនដីខ្លួនក្តីចីវរក្តីប្រឡាក់ទៅដោយធូលី
ភិក្ខុទាំងឡាយយកសេចក្តីនោះក្រាបទូលចំពោះព្រះដ៏មានព្រះភិក្ខុទាំងឡាយតថាគតអនុញ្ញាតឲ្យអ្នកទាំងឡាយខ្ចីរបស់ទាំងនោះទៅប្រើប្រាស់បានសម័យនោះឯងភិក្ខុនៃមិរូបជាកូនសិស្សរបស់ថលនន្ទាភិក្ខុនៃនៅក្នុងក្រុងចម្ប៉ាទៅកាន់ត្រកូលជាឧបត្ថាករបស់ថលនន្ទាភិក្ខុនៃ ហើយបង្កប់ត្រកូលនោះថាថលនន្ទាភិក្ខុនៃជាម្ចាស់ចង់ឆាន់បវរដែលលាយសណ្ដែកនឹងល្ងហើយក៏យកទៅបរិភោគដោយខ្លួនឯងថលនន្ទាភិក្ខុនៃនោះដឹងហើយចោតប្រកាន់សះនោះថានាងឯងមិនមែនជាសមណីទេភិក្ខុនៃនោះមានសេចក្តីសង្ស័យទើបភិក្ខុនៃនោះនាំយករឿងនោះទៅដំណាលប្រាប់ភិក្ខុនៃទាំងឡាយពួកភិក្ខុនៃនាំយករឿងនោះទៅ ប្រាប់ដល់ភិក្ខុទាំងឡាយពួកភិក្ខុនាំយករឿងនោះទៅក្រាបទូលចំពោះព្រះដ៏មានព្រះភិក្ខុព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់ថាមនីភិក្ខុទាំងឡាយភិក្ខុនៃនេះមិនត្រូវអាបត្តិបរាជិកទេត្រូវតែអាបត្តិបញ្ចតិយៈព្រោះដឹងខ្លួនហើយពលពាក្យកុហកសម័យនោះឯងភិក្ខុនៃមួយរូបជាសះថលនន្ទាភិក្ខុនៃនៅក្នុងក្រុងរាជក្រឹត្យទៅកាន់ត្រកូលជាឧបត្ថារបស់ថលនន្ទាភិក្ខុនៃហើយបង្កប់ត្រកូលនោះថា ថលនន្ទាភិក្ខុនៃជាម្ចាស់ចង់ឆាន់នំមានរសឆ្ងាញ់ក្រៃពេកហើយក៏យកទៅបរិភោគដោយខ្លួនឯងថលនន្ទាភិក្ខុនៃនោះដឹងហើយចោតប្រកាន់សះនោះថានាងឯងមិនមែនជាសមណីទេភិក្ខុនៃនោះមានសេចក្តីសង្ស័យព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់ថាមនីភិក្ខុទាំងឡាយភិក្ខុនៃនោះមិនត្រូវអាបត្តិបរាជិកទេត្រូវតែអាបត្តិបរាជិតយៈព្រោះដឹងខ្លួនហើយពួកពេកកុហក សម័យនោះឯងក្មេងពីរនាក់គឺកូនប្រុសមួយក្មួយប្រុសមួយរបស់កាហបតីជាឧបត្ថារបស់ភិក្ខុអាចជុតកថាដ៏មានអាយុក្នុងក្រុងវេសាលីគ្រានោះកាហបតីនោះបាននិយាយពាក្យនេះនឹងព្រះអាចុតកថាដ៏មានអាយុថាបបិទ្ធលោកដ៏ចម្រើនជំនុំក្មេងទាំងពីរនាក់នេះក្មេងណាមានសទ្ធាជ្រះថ្លាព្រះករុណាក៏បីប្រាប់ឱកាសនេះដល់ក្មេងនោះ កាលបដៃនោះធ្វើការលកិរិយាទៅសម័យនោះឯងក្មួយរបស់កាហបដៃនោះមានសទ្ធាជ្រះថ្លាលំដាប់នោះព្រះអាចិតកថាបានមានអាយុបានប្រាប់ឱកាសនោះដល់ទេរៈដែលជាក្មួយនោះទេរៈដែលជាក្មួយនោះក៏បានបីបាច់រសានៅត្រប់និងចាត់ចែងនៅទៀនដោយសម្បត្តិនោះលំដាប់នោះក្មួយរបស់កាហបដៃនោះបាននិយាយពាក្យនេះនឹងព្រះអានន្ទបានមានអាយុថាបបិទ្ធព្រះអានន្ទដោយចម្រើន អ្នកណាជាអ្នកទទួលមរតករបស់បិតាកូនឬក្មួយព្រះអានន្ទនិយាយតបថាមនាលអ្នកដ៏ចម្រើនកូនទើបត្រូវទទួលទ្រព្យមរតករបស់បិតាបានកូនរបស់កហបតីនោះបាននិយាយតទៅទៀតថាបបិទ្ធលោកដ៏ចម្រើនលោកម្ចាស់អាចិន្ទកថានេះប្រាប់សម្បត្តិរបស់ខ្ញុំដល់បងប្អូនជីដូនមួយរបស់ខ្ញុំហើយព្រះអានន្ទពោលថាមនាលអ្នកដ៏មានអាយុ អាចិន្ទកថាដ៏មានអាយុនេះមិនមែនជាសាមណៈទេគ្រានោះព្រះអាចិន្ទកថាដ៏មានអាយុបាននិយាយពាក្យនេះនឹងព្រះអានន្ទដ៏មានអាយុថាមនាលអវសោអានន្ទលោកចូលឲ្យសេចក្តីវិនិច្ឆ័យដល់ខ្ញុំចុះសម័យនោះឯងព្រះឧបលីដ៏មានអាយុជាបពូរបស់ព្រះអាចិន្ទកថាដ៏មានអាយុលំដាប់នោះព្រះឧបលីដ៏មានអាយុបាននិយាយពាក្យនេះនឹងព្រះអានន្ទដ៏មានអាយុថា មនាលអវសោអានន្ទភិក្ខុណាដែលម្ចាស់ទ្រពផ្ដាំទុកថាលោកចូលប្រាប់ឱកាសនេះដល់អ្នកនេះហើយភិក្ខុនោះទៅប្រាប់ដល់ភិក្ខុនោះភិក្ខុនោះត្រូវអាបត្តិអ្វីអានន្ទឆ្លើយតបទៅវិញថាបបិទ្ធលោកដ៏ចម្រើនភិក្ខុនោះមិនត្រូវអាបត្តិអ្វីបន្តិចទេតែហើយទៅតែអាបត្តិទុកគាត់ក៏មិនត្រូវដែរព្រះឧបលីឆ្លើយថាមនាលអវសោ ព្រះអាចិន្ទកថាដ៏មានអាយុនេះម្ចាស់ទ្រពបានផ្ដាំទុកថាលោកចូលប្រាប់ឱកាសនេះដល់ក្មេងឈ្មោះនេះក៏បានប្រាប់ដល់អ្នកនោះមែនមនាលអវសោអាចិន្ទកថាដ៏មានអាយុមិនត្រូវអាបត្តិទេសម័យនោះឯងក្នុងក្រុងពេរិនសីពួកចោរនាំគ្នាប្លន់ត្រកូលឧបត្ថារបស់ព្រះពលិនអវ័យឆត្ថាដ៏មានអាយុ សំដែងរិទ្ធិទៅនាំយកក្មេងទាំងពីរអ្នកនោះបានមកហើយទុកក្នុងប្រាសាទមនុស្សទាំងឡាយបានឃើញក្មេងទាំងពីរអ្នកនោះហើយនិយាយថានេះជារិទ្ធានុភាពរបស់លោកម្ចាស់ពេលិនអវ័យឆត្ថា
hay còn nằm khi chết pha nâng phép lên là vậy chặt thai đồng miền ảy dụng bệnh nà vì khô tên lai nằm khi bố tố tệ đi bằng tọa bằng áp thả phép lên là vậy chặt thai đồng miền ảy dụng mình xóm cua nâng tử nằm dục mình bị nạ đại bụi cho về nằm dục tử hải vì khô tên lai nằm khi grab tu sẽ đầy nông châm phục phép đồng miền bệnh phía phép ông trông trả thả mình yên vì khô tên lai áp bát mình miền đọc vì khô nẹ miền rật tế bố hủy say nầy rật Sẽ nói anh bị khổ bí rụp chưa xâm lạnh khí, chứ mua phân là cả mùi, cả bê lẹ mùi. Bị khổ mùi rụp từ sọc rau, mùi rụp từ khổ nông sọc cao xâm phí. Kể đại bị khổ nô chinh bị sọc rau từ căn cao xâm phí, cao công phung cho lòng sân khổ nông rộng viên phía con đạp lử. Còn xóm khổ lạnh rộng bốt ông bị đầy, nơi mình nô nẹ xâm lạp chưa đúng tương lai từ chọp nơi chương bị khổ nô. Vì khổ nô bàn can dục đời kết thà nâng ỏi đòi chôn tàng lại chìa mạch chà huynh. Vụ mạch chà nông khne cho bà can vì khổ nô thà lúc mình men chìa xa mà nạ tê. Sở đây cùng viên cô mà nẹ khinh vì khổ nô cho lòng tật sừng rùi hai bàn để dây biển nế thà. Bò bớt lúc mạch chà, lúc chôn sát mê thôn ở thom nâng khinh nhâm. Vì khổ nô kết thà, anh mình men chìa xa mà nạ tạm pro cả đầy tế. Tớ bồm sát mê thôn ở thom nâng sầy nô. Hãy tự can trong câu xâm phí Phạm sức đầy nô đòi bị khổ tình lại Bị khổ tình lại Các tu sức đầy nô châm phục Phải đồng minh bởi phía Bởi ông trông trả thả Nay bị khổ tình lại Bị khổ nô Mình trở ạ bắt và rai chức Pro át tình như tiền tế Trở ạ bắt và rai chức Pro sát mê thôn ở thoảm Sẽ mai nô anh Bị khổ chia sức thị vị hiệ Rất gọi bọc bè Tân lệ cạp thái Đòi minh ai dụ Không xa cô là nô cố Nên sẽ cái đây mình sợ bài một biệt biến có tư lụi dục chút rộ bỏ nẹp xa Hãy bàn đi dây biệt này nâng bè Ta là hệ cắt thai bà miền ảy dụ dàng này thà Bỏ bất lục đòi châm rán Khi nhông mình mang chứ xa mà nạ tê Khi nhông nâng sật ấy lần này Bè ta là hệ cắt thai bàn xua thà Mà nil áo xáo Ông bớt đôi mặt đây tên nẹ thuộc hai Bị khổ nô bạp thà bỏ bất lục đòi châm rán Khi nhông lụi dục chút rộ bỏ nẹp xa Phải ta lại gặp thầy, có ai dụng chân nốt mọc hơi gặp thầy. Chân nốt gặp thầy từ đâm lây mật đọc bà mê sạc. Phải ta lại gặp thầy bà thầy mân yêu áo vô sáu. Nẹ mân trăng ở bát bà rai chết tê, đôi chân này hơi, có bán xâm đánh khó mì gặp thầy. Ai bị khổ nốt miên sạc đầy trị o kỳ rai phê, tụ tì dịa bà rai chết chọp xôm ạ nụ mô tình nì. Bà rai chết căn sạc hạ bà tì bầy. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn Lòng đạp nụ anh, bởi đồ miên bởi phía trông trắc nâng bị khổ tình lại đòi bởi bộ thật đầy ca thà mà nếu bị khổ tình lại. Ta thà quất trong kích chạc à rõm xóm ngóm nâng ọc ca còn lạc hài, khăn ông ca mặt thán. Công ơi, nẹ nà mùi chô tờ rộng ta thà quất lại, vì lên tay bị khổ mùi rụp chê nẹ nằm bần nạp bà tờ ôi ta thà quất. Tờ bị khổ tình nụ, tốt tù bởi bộ thật đầy ca à rõm bởi đồ miên bởi phía thà. Ê vang phoàn tê giang nâng bởi ọng. Tăng phí ca nụ mọc, mình miên nẹ nà mùi chô tật qua bệ đô miên bệ phía lai, vì lên tay phí khô mì rụp chìa nẹ nằm bần nạp bạc tới khoai bệ ọng. Phí khô tình lai kết thả, bệ đô miên bệ phía trông xâm đánh ác sốp phía kết thả, trông xâm đánh rệp rọp ông phí ác sốp phía, trông xâm đánh cun nây ca châm rạc ác sốp phía mặt thán, trông xâm đánh cun nây ác sốp phía xâm ác bạc, Phần ông ác sốp hẹt cảm mặt thán chỉ nhật nhồi, đòi bò rì dài mân tay mùi. Lúc kết đời chân hai còn nằm khi bà cóp dịch đầy chi diêm khăn ông ca châm rán ác sốp hẹt cảm mặt thán chỉ chân bạp chân vị thị. Bù bì khô chân nô, cát dịch đầy tốc nơi này phơm chá âm nâng rèn cây rạc bọc luôn. Miên cu nê đôi chìa srei cà mông rư bọc cầm lọ, chân nhẹ miên kê rì dà sắp sáng chìa bọc rạc đấy. Lúc bà ngụt tất quả các bà hỏi, rồi mình chưa tốt nơi này, phơm cho ám, xa à sốc buộc, xa à sốc cháy, rứ xa à sốc mà nụ đại kê chúa nâng coi dàng nàm mình. Bù bì khô tiên nô, coi chưa tốt nơi này, phơm cho ám, nâng cây rồi bọc luôn dàng nụ ảnh. Tớ phát đại chì vượt luôn, đòi khôn ảnh khá, phát đại chì vượt khá, tớ vinh tớ mọc khá,
ពិខោខ្លះចូលទៅរកសមណកុតកៈពោះមីកេឡានិកាហើយពោយ៉ាងនេះថាណែអ្នកដ៏មានអាយុយើងសូមអង្វរអ្នកចូលផ្ដាច់បងជីវិតពួកយើងចុះបាទនឹងជីវរទាំងនេះនឹងបានជារបស់អ្នកគ្រានោះឯងសមណកុតកៈឈ្មោះមីកេឡានិកាទទួលស៊ីឈ្នួលយកបាទនឹងជីវរហើយទៅផ្ដាច់បងជីវិតពិខោទាំងឡាយជាច្រើនរូប ហើយកាន់យកដាវប្រឡាក់ឈាមដើរទៅកាន់ស្ទឹងឈ្មោះវគុមុទេការដែលសាមណគុតកៈឈ្មោះមីកេឡានិកាកំពុងលៀងដាវប្រឡាក់ឈាមនោះគាត់ក៏មានសេចក្តីសង្ស័យក្តៅក្រហាយស្ដាយក្រោយក្នុងកាលនោះដោយគិតឃើញថាកាលនេះមិនមែនជាលេបរបស់អញទេតើនឹងចាត់ថាជាលេបរបស់អញមិនបានឡើយជាតិជាមនុស្សអញបានដោយក្រណាស់ជាតិជាមនុស្សឈ្មោះថាអញបានដោយងាយមិនមែនឡើយ អញបានធ្វើបាបច្រើនណាស់ព្រោះអញបានផ្ដាច់បងជីវិតពួកភិក្ខុអ្នកមានសិលមានធម៌ល្អលំដាប់នោះទេវតាជាពួករបស់មេដើរមកលើទឹកមិនមានបៃធ្លាយបាននិយាយពាក្យនេះនឹងសាមណគុតកៈឈ្មោះមីកេឡានិកៈថាល្អហើយល្អហើយអ្នកសប្បុរសកាលនេះជាលាភរបស់អ្នកហើយអ្នកសប្បុរស អ្នកបានប្រទះបនច្រើនហើយអ្នកសប្បុរសព្រោះអ្នកបានញ៉ាំជន់ទាំងឡាយដែលមិនធ្លាប់ឆ្លងសង្សារវត្តឲ្យឆ្លងផុតទៅបានគ្រានោះឯងសាមណគុតកៈឈ្មោះមីកេឡានិកាក៏នឹកអរថាឮថាការនេះជាលាភរបស់អញឮគេថាជាតិមនុស្សអញបានល្អហើយឮគេថាអញបានប្រទះបនច្រើនឮគេថាអញបានញ៉ាំជន់ទាំងឡាយដែលមិនធ្លាប់ឆ្លងសង្សារវត្តឲ្យឆ្លងផុតទៅបាន លោកគិតដូច្នោះហើយក៏កាន់ដើមមុតដែរចេញពីវិហារចូលទៅកាន់វិហារចេញពីបរិវេណចូលទៅកាន់បរិវេណហើយពោយ៉ាងនេះថាលោកណាមិនតន់ឆ្លងសង្សារវត្តខ្ញុំនឹងឲ្យលោកណាឆ្លងសង្សារវត្តបានបណ្ដាភិក្ខុទាំងនោះភិក្ខុទាំងឡាយណាដែលមិនតន់ប្រសច្ចារិយៈសេចក្តីខ្លាចសេចក្តីញាប់ញ័រនិងសេចក្តីព្រឺរោមក៏មានដល់ភិក្ខុទាំងនោះជាប្រកាសក្នុងសម័យនោះ ចំណែកភិក្ខុទាំងឡាយណាដែលប្រសច្ចារិយៈហើយសេចក្តីខ្លាចសេក្តីញប់ញ័រនិងសេក្តីព្រឺរោមក៏មិនមានដល់ភិក្ខុទាំងនោះក្នុងសម័យនោះឡើយគ្រានោះសាមណគុតកៈឈ្មោះមីកេឡានិកាក៏ផ្ដាច់បងជីវិតភិក្ខុក្នុងមួយថ្ងៃមួយរូបក៏មានក្នុងមួយថ្ងៃផ្ដាច់បងជីវិតភិក្ខុ២រូបក៏មានមួយថ្ងៃផ្ដាច់បងជីវិតភិក្ខុ៣រូបក៏មាន មួយថ្ងៃផ្ដាច់បងជីវិតពួកភិក្ខុ៥រូបក៏មានមួយថ្ងៃផ្ដាច់បងជីវិតពួកភិក្ខុ១០រូបក៏មានមួយថ្ងៃផ្ដាច់បងជីវិតពួកភិក្ខុ២០រូបក៏មានមួយថ្ងៃផ្ដាច់បងជីវិតពួកភិក្ខុ៣០រូបក៏មានមួយថ្ងៃផ្ដាច់បងជីវិតភិក្ខុ៤០រូបក៏មានមួយថ្ងៃផ្ដាច់បងជីវិតភិក្ខុ៥០រូបក៏មាន ពេលនោះឯងព្រះដ៏មានព្រះភ័យទ្រង់ចិញ្ចាទីសំងំក្នុងព្រះកម្មដ្ឋានដោយកន្លងកន្លះខែនោះទៅទើបទ្រង់ត្រាស់នឹងព្រះអានន្ទបានមានអាយុដោយព្រះពុទ្ធដីកាថាដូចម្ដេចណោះអានន្ទបានជាភិក្ខុសង្ឃហាក់ដូចជាស្ដួយស្ដាងទៅទើបព្រះអានន្ទថែក្រាបបង្គំទូលថាបបិទ្ធព្រះអង្គដោយចម្រើនពិតដោយព្រះពុទ្ធដីកាណាស់ព្រះដ៏មានព្រះភ័យទ្រង់សំដែងអសុភកថា ដោយអនេកបរិយាយច្រើនទ្រង់សរសើររៀបរាប់អំពីអសុភៈទ្រង់សរសើរគុណអសុភៈភាវនាទ្រង់សរសើរគុណនៃអសុភៈសមាបត្តិក្នុងអសុភៈកម្មដ្ឋានជាញឹកញយបបិទ្ធព្រះអង្គដោយចម្រើនពិខោទាំងនោះក៏គិតគ្នាថាព្រះដ៏មានព្រះភ័យទ្រង់សម្ដែងអសុភៈកថាដោយបរិយាយដោយច្រើនទ្រង់សរសើររៀបរាប់អំពីអសុភៈកថាទ្រង់សរសើរគុណអសុភៈភាវនា ទ្រង់សរសើរគុណនៃការប្រកបដោយអសុភកម្មដ្ឋានជាញឹកញយហើយនាំគ្នាប្រកបសេចក្តីព្យាយាមក្នុងអសុភៈភាវនាជាច្រើនវិធីណាស់ទៅពិខោទាំងនោះជាទុកលឿយណាយខ្ពើមឆ្អើបនឹងកាយរបស់ខ្លួនប្រៀបដូចជាស្រីក្រមុំឬបរោះក្មេងកំឡោះមានជាតិជាអ្នកស្អាតស្អាងលុះងើបទឹកក៏ក្បាលហើយរមែងជាទុកលឿយណាយខ្ពើមឆ្អើមសាក់អសុភពោះក្តីសាក់អសុភឆ្កែក្តី សាអសុបមនុស្សក្តីដែលចងភ្ជាប់នឹងកមានឧបមាយ៉ាងណាមិញភិក្ខុទាំងអស់បាននោះការជាទុកនឿយណាយខ្ពើមឆ្អើមនឹងកាយរបស់ខ្លួនក៏មានឧបមាយ៉ាងនោះទើបផ្ដាច់បងជីវិតដោយខ្លួនឯងក៏មាន
ខ្លះខ្លះគ្នាឲ្យផ្ដាច់បងជីវិតទៅវិញទៅមកក៏មានពួកខ្លះបានចូលទៅរកសមណគុតតកៈឈ្មោះមិគលតិកៈហើយពលយ៉ាងនេះថាមនីអាវុសោពួកយើងសូមបង្វាន់អ្នកចូលអ្នកផ្ដាច់បងជីវិតពួកយើងចុះបាទនឹងជីវរនេះនឹងបានជារបស់អ្នកបបិតព្រះអង្គដោយចម្រើនគ្រានរឯងសមណគុតតកៈឈ្មោះមិគលតិកៈ លោកបានទទួលស៊ីឈ្មោះយកបាត់នឹងជីវរហើយទើបផ្ដាច់បងជីវិតពីខុមួយរូបមួយថ្ងៃក៏មានមួយថ្ងៃផ្ដាច់បងជីវិតពួកភិក្ខុ60រូបក៏មានបបិតព្រះអង្គដោយចម្រើនខ្ញុំព្រះអង្គសូមអង្វរភិក្ខុសង្ឃនេះក៏បីឋិតភេទនៅបានដោយហេតុណាសូមព្រះដ៏មានប្រភាទ្រង់សំដែងហេតុនោះដតីទៀតទើបព្រះដ៏មានប្រភាទ្រង់ត្រាស់ថាមនីលអនន្ត បាទដូច្នោះភិក្ខុទាំងអស់បានដែលអាស្រ័យនៅក្នុងក្រុងវេសាលីអ្នកចូលឲ្យភិក្ខុទាំងអស់បាននោះទាំងអស់ប្រជុំគ្នាក្នុងឧបឋានសាលាចុះព្រះអានន្ទបានមានអាយុទទួលព្រះពុទ្ធដីការបស់ព្រះដ៏មានព្រះភិក្ខុថាព្រះករុណាព្រះអង្គដូច្នេះហើយភិក្ខុទាំងឡាយមានប្រមាណប៉ុន្មានដែលអាស្រ័យនៅក្នុងក្រុងវេសាលីព្រះអានន្ទក៏បង្កប់ភិក្ខុអស់បាននោះទាំងអស់ឲ្យប្រជុំគ្នាក្នុងឧបឋានសាលា ទើបចូលទៅកោព្រះដ៏មានព្រះភិក្ខុហើយបានក្រាបបង្គំទូលព្រះដ៏មានព្រះភិក្ខុដូច្នេះថាបបិតព្រះអង្គដោយចម្រើនភិក្ខុសង្ឃប្រជុំព្រមគ្នាហើយព្រះករុណាម្ចាស់សូមព្រះដ៏មានព្រះភិក្ខុទ្រង់សម្គាល់ការដ៏សមគួរក្នុងការឥឡូវនេះគ្រានោះឯងព្រះដ៏មានព្រះភិក្ខុទ្រង់យាងទៅកាន់ឧបឋានសាលាលុះចូលទៅដល់ហើយទ្រង់ប្រថាប់លើអាសនៈដែលគេតាក់តែងថ្វាយ លោកព្រះដ៏មានព្រះភិក្ខុទ្រង់គង់ប្រថាប់ស្រេចហើយទើបត្រាស់នឹងភិក្ខុទាំងឡាយដោយព្រះពុទ្ធដីកាថាមនីលភិក្ខុទាំងឡាយអានាបានសតិសមាធិនេះឯងដែលបុគ្គលចម្រើនហើយធ្វើឲ្យច្រើនហើយជាប្រករដីហើយជាធ្វើល្អិតផងជាធ្វើដំផងជាធ្វើមិនច្រឡូកច្រឡំគឺជាធ្វើដោយឡែកផងជាគ្រឿងនៅនាំមកនៅសេចក្តីសុខផងតែញាក់អកុសលធម៌ទាំងឡាយដល់លាមក ដែលកើតឡើងឲ្យសាបសូន្យទៅផងឲ្យស្ងប់ប្រមាប់ផងដោយទំនោរដ៏សមគួរមនីលភិក្ខុទាំងឡាយប្រៀបដូចកំទេចធូលីដែលខ្យល់បក់គួចឡើងក្នុងខែដែលជាចុងគឹមមហារដូវគឺខែអាសាឍមហាអាកាលមេឃភ្លៀងធំបង្អុរចុះខុសកាលវេលាតែញ៉ាំងកំទេចធូលីនោះឲ្យអន្តរធានឲ្យស្ងប់ទៅបានដោយទំនោរដ៏សមគួរមានឧបមាយ៉ាងណាមិញ មនីលភិក្ខុទាំងឡាយអានាបានសតិសមាធិដែលបុគ្គលបានអប់រំធ្វើឲ្យច្រើនជាប្រករដីហើយជាធួលអត់ផងជាធួលដំផងជាធួលមិនច្រឡូកច្រឡំគឺជាធួលដោយឡែកផងជាគ្រឿងនៅនាំមកនៅសេចក្តីសុខផងតែញ៉ាំងអកុសលធម៌ទាំងឡាយដល់លាមកដែលកើតឡើងឲ្យសាបសូន្យទៅឲ្យស្ងប់ប្រងប់ទៅដោយទំនោរដ៏សមគួរក៏មានឧបមាដូចនោះឯង មនីលភិក្ខុទាំងឡាយអានាបានសតិសមាធិដែលបុគ្គលចម្រើនហើយតើដូចម្តេចដែលបុគ្គលធ្វើឲ្យច្រើនជាប្រករដីហើយជាធួលល្អិតផងជាធួលឧត្តមផងជាធួលមិនច្រឡូកច្រឡំគឺធួលដោយឡែកផងជាគ្រឿងនៅនាំមកនៅសេចក្តីសុខផងតែញ៉ាំងអកុសលធម៌ទាំងឡាយដល់លាមកដែលកើតឡើងឲ្យសាបសូន្យទៅឲ្យស្ងប់ប្រងាប់ទៅដោយទំនោរដ៏សមគួរតែដូចម្តេច មនីលភិក្ខុទាំងឡាយភិក្ខុក្នុងសាសនានេះទៅកាន់ព្រៃក្តីទៅកាន់ទីចិត្តនៃដើមឈើក្តីទៅកាន់ផ្ទះដ៏ស្ងាត់ក្តីអង្គុយពេញភ្នែនតាំងកាយឲ្យត្រង់ដំកល់សតិឲ្យមានមុខឆ្ពោះទៅរកកម្មដ្ឋានភិក្ខុនោះមានសតិដកដង្ហើមចេញមានសតិដកដង្ហើមចូលការដកដង្ហើមចេញវែងក៏ដឹងច្បាស់ថាអញដកដង្ហើមចេញវែងឬការដកដង្ហើមចូលវែងក៏ដឹងច្បាស់ថា អញដកដង្ហើមចេញខ្លីក៏ដឹងច្បាស់ថាអញដកដង្ហើមចេញខ្លីឬការដកដង្ហើមចូលខ្លីក៏ដឹងច្បាស់ថាអញដកដង្ហើមចូលខ្លីភិក្ខុសិក្សាថាអញនឹងកំណត់ដឹងច្បាស់នៅកងខ្យល់ទាំងពួងសំដកដង្ហើមចេញសិក្សាថាអញនឹងកំណត់ដឹងច្បាស់នៅកងខ្យល់ទាំងពួងសំដកដង្ហើមចូលសិក្សាថាអញរមាប់កាយសង្ខារគឺខ្យល់អសសៈបាសសៈ សំដកដង្ហើមចេញសិក្សាថាអញនឹងរំងាប់កាយសង្ខារសំដកដង្ហើមចូលសិក្សាថាអញនឹងកំណត់ដឹងច្បាស់នៅបិទេគឺសេចក្តីឆ្អែតកាយឆ្អែតចិត្ត
xâm đọ đằng hàm chính sắc xa thả anh nâng cầm nọt đằng chú ba nơi tây tê xâm đọ đằng hàm chố sắc xa thả anh nâng cầm nọt đằng chú ba nơi sọc cứ sọc cài sọc chất xâm đọ đằng hàm chính sắc xa thả anh nâng cầm nọt đằng chú ba nơi sọc xâm đọ đằng hàm chố sắc xa thả anh nâng cầm nọt đằng chú ba nơi chất tật xoắn khá cứ vê tên niên nâng xoay nhá xâm đọ đằng hàm chính sắc xa thả anh nâng cầm nọt đằng chú ba nơi chất tật xoắn khá xâm đọ đằng hàm chố sắc xa thả anh nâng rầm ngọc chất tật xoắn khá xâm đọ đằng hàm chính sắc xa thả anh nâng rầm ngọc chất tật xoắn khá xâm đọ đằng hàm chố sắc xa thả anh nâng cầm nọt đằng chú ba nơi chất xâm đọ đằng hàm chính sắc xa thả anh nâng cầm nọt đằng chú ba nơi chất xâm đọ đằng hàm chố sắc xa thả anh nâng thôi chất ơi rì rì xâm đọ đằng hàm chính sắc xa thả anh nâng thôi chất ơi rì rì xâm đọ đằng hàm chố sắc xa thả anh nâng tăng chất chóp xâm đọ đằng hàm chính sắc xa thả anh nâng tăng chất chóp xâm đọ đằng hàm chố sắc xa thả anh nâng đo chất ơi phất sơ ra la xâm đọ đằng hàm chính sắc xa thả anh nâng đo chất ơi phất sơ ra la xâm đọ đằng hàm chố sắc xa thả anh nâng tịch cha ra na đôi sập hiếp chia rợt bò mình tiếng xâm đọ đằng hàm chính sắc xa thả anh nâng tịch cha ra na đôi sập hiếp chia rợt bò mình tiếng xâm đọ đằng hàm chố sắc xa thả anh nâng tịch cha ra na đôi sập hiếp ắt rìa kẽ xâm đọ đằng hàm chính sắc xa thả anh nâng tịch cha ra na đôi sập hiếp ắt rìa kẽ xâm đọ đằng hàm chố sắc xa thả anh nâng tịch cha ra na đôi sập hiếp ắt luật tử xâm đọ đằng hàm chính sắc xa thả anh nâng tịch cha ra na đôi sập hiếp ắt luật tử xâm đọ đằng hàm chố sắc xa thả anh nâng tịch cha ra na rươi rươi đôi kệ rìa lẹ bong nơi sịch đầy bọc cắn xâm đọ đằng hàm chính sắc xa thả anh nâng tịch cha ra na rươi rươi đôi kệ rìa lẹ bong nơi sịch đầy bọc cắn xâm đọ đằng hàm chố mình yêu bị khổ tiếng lại anapanasati samadhi đại bồ tát ban châm ran hơi dạng này đại bồ tát thua ở chân hơi dạng này chia thua là ắt phong chia thua ở đom phong chia thua mình trở lốc trở lâm cứ chia thua đại lại phong chia cương nơi nằm mọc nơi sịch đầy sọc phong tại nhân ai của sơn là thua tiếng lại đo liền mộ đại cát lãng cát lãng ao sát sôn tử ao ngọc tử đôi tâm nốt đo sòm cùng.